Bueno, nos ta sigui amplia riba e matutina aki, ke es realmente entregarse a Jesus. I nos ta bai, nos ta mira un par di parti hopi interesante den e e lesamentu djawe meinta aki. Nos ta mira hopi parti aki. Palabra, nos ta hasi un palabra di orashon, eh. Nos ta resa. Tata di amor, un bia mas nos ta bin bo dilanti bo trono di gracia. Ta rezando pasobra nos sabi cu bo a manda bo Spiritu Santo pa por guia nos den tur e berdad y pa siña nos tocante di pica, huicio y husticia. Y nos sabi cu pica ta e cos cu ta separa nos for di for di bo. Realmente, ora bo bo ke saka e vèt aki ku ta e piká for di nos, Señor, bo ke traha esei den nos, saka e zuurdeeg for di nos, un tiki zuurdeeg so ta daña henter e mansa. Ta p'esei, o Dios Tata, awor ku nos ta bai sigui reflehá Den e matutina aki, meditá riba dje, hiba nos, Señor, pa medio di bo Spiritu Santu, na tur e puntonan ku bo ke pa nos para ketu riba dje awe, i usa mi komo bo instrumento solamente pa mi tambe e ora ei, Señor, por saka partinan pa mi mes for di dje, Tata. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok. E ta bisa un parti hopi importante den e Juan 17 ei, versíkulo 3, mi ta bolbe les'é. Anto djeinan nos ta avansá huntu pa wak kiko Señor ke papia ku nos awe. Laat mi kuminsá fei versíkulo unu. E ta bisa, E kosnan aki Hesus a papia i hisando su kara na shelu el a bisa, Tata, e ora a yega. Glorifiká bo Yu, pa bo Yu glorifiká bo. Meskos ku bo a dun'é outoridat riba tur karni, pa e duna bida eterno na tur esnan ku bo a dun'é. I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero i Jesucristo, kende bo a manda. Mi a glorifiká bo riba tera, mi a kumpli ku e trabou ku bo a duna mi pa hasi. I awor, glorifiká mi serka bo mes, Tata, ku e gloria ku mi tabatin serka bo promé ku mundu tabata. Ok. Bueno, e e kemen di Hesus akinan ta e gloria di Dios Tata. Ok, el a manifestá den karni. Anto mi mi pregunta awe ta, mi ta sali na puntra, ok, Hesus a bini den karni, right? El a binse ku esnan ku tabata di dje, esnan ku el a wòrdu mandá serka dje. Pero Ok, aparte ku e ta tin ku muri komo ofrenda di piká, kiko mas tabata e rason dikon Hesus mester a bini eigelijk riba e mundu akí? Kua ta e rason mas? Pasobra ta kiko Satanas a hasi den shelu anto? Pasobra nos tin ku yega na komprondé kiko ta nifiká entregá realmente na Dios. Kiko ta un dje kosnan ku Satanas a hasi den shelu, pero ku Dios a bisa e no ta destruié pa un rason direktamente? Kiko el a hasi? E kier a sinta riba e trono di Hesus di Dios. Ok, esei kier a logra, pero logrando esei, e mester hasi algu pa logra esei. Pero bon, bo yega tumba e trono, e tin ku traha un kaminda pa e yega na e trono. El a kuminsá gaña. Ok, el a kuminsá gaña, tremendo. Pero su gañamentu ei ora ta kiko? Ki ki e ta gaña? El a peka kontra Dios. Sí, sí, e ta peka. Ok. El a kuminsá venená. El a kuminsá venená e mentenan, tremendo tambe, gaña, venená. Ok, anto venená ku kiko? Ki tabata su veneno? Ke lo bisa e angelnan? Informashonnan robes ken egoista ke men di pa destruí. Sí, bèrdat. Oke, pero ki tabata e mentiranan? So einan mi ke mi ke yega. Mi Ke ruman lo Steven, bisa? kaminda el a Aha. bisa ku lo mi traha mi trono te ariba e parti di mas alehá Mas kaminda alto. Dios ta. Sí, esei e ke logra. Esei ta loke e ke Ah, logra. ok. Ok, pero kon e ta hasi logr'é? Pasobra Dios tin nan. Mi ruman Steven, Sí. el a bisa ku mi wak fe Ezequiel 28, Aha. lesa e parti bini, mi tin algun puntonan aki nan. Sí. Ok, mi ta bai te na 17. Sa bo kurason a bira orguyoso pa motibu di bo bunitesa. Bo a korupí bo sabiduria pa motibu di bo splendor. Mi a tenta bo abou na suela i mi a pone bo dilanti di e reinan pa nan mira bo. Ok, ke loke ku mi a saka for na Steven Kemendi, e tabata asina orguyoso Kemendi, El a pa bo motibu di bo negoshamentu di ekstenso bo a yena ku violensia i bo a peka, p'esei mi a tira bo. Ke men di el a bira asina, kon ta bisa, un enemigu ke men di su sombra mes tabata pone ku no ta tin opordat mes pa keda, pasobra e ta asina malbado ke men di no ta tin konfiabel mas serka dje ke men di el a bira asina kontra Dios ke men di el a bira asina erg ku e no ta por a keda mas anto ku e mester a wòrdu saka afe den shelu. Anto el a laga un doló asina grandi ku Hesus mester, no wardami, si mi ruman si bo por ripití e pregunta pa mi trobe? Sí. Entonces e pregunta ta, ok, e kier a alcansa e trono di Dios, e kier a kita Dios pone su mes einan, e kier haña adoracion cu tur e con ai, pero pa e yega einan, e tin cu haci algo su cora bon. Tur hende, of miho bisa hende no, angel, tur angel inclusivo e mes, Ta tin ku adorá Dios. So nan tur ta kreashon, kriatura. Dios, ta Dios meresé tur e honor i gloria, ok. Pero awor, pa e por haña e gloria i e honor, e tin ku hasi algu. Souiso e tin ku gaña, etcetera, pero ki kita e engaño ku e ta lansa pa e por haña e puesto ei? Ok, Ku ora mi Dios ta no ke pa e Sigui mi ruman. Sí, Janice, despues nos ta bai pa Man of God, despues nos ta bai pa Esther. Ok, Mi ruman, Janice. mo wanta te inanto pa mi laga otro hende pidi. Ah, ok, bo wanta te. Ok, ok, Man of God. Sí. Sí, Man of God, despues nos ta bai pa Esther. Sí, un dia mi ruman. Un Nan dia. tur, bendishon. Bendishon. No, ma dentro un tiki laat den matutina tambe, si mi entende, den final. Sí. Anto, pero ku mi a keda si pa mi skucha kinaki. Sí. Anto mi ta tende ora se pregunta ku mi kon diabel a kai ki ta ta mi tende nan ta e ruman tambe a papia di Ezekiel awe, si bèrdat. Pero anto bo sa mi ta ami ta kue mi ta pone den nos tempu awo aki pasobra ami ta bisa ora ku mi ta studia Bijbel ta kaminda mi mira Ezekiel, mi mira Mateo, mi ta pone mi nòmber pasobra Dios ta papia ku nos awe no. Sí. En ta en ta papia mas ku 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 ni Lucifer awor aki ta papia ku nos. No, pasobra Pablo ta bisa tambe wak tur loke nan ku a pasa i loke nan tabata a wòrdu skibí den Bijbel ta pa un spièrtamentu pa nos, ta un pa un siñansa pa nos i un spièrtamentu pa nos ku tin ke mira e fin di mundu. Sigur, sigur. Nos ku ta biba na tempu di fin, pa nos no bai hasi mesun kos. Ku nan, ya. Pa profesia un kumpli ku ku ami, the man of God. Ah, wel, Nos si. a komprendé? Awor, Sigur. anto mi pensa mi ta duna un voorbeeld, un voorbeeld, un testimonio to di un bròder ku ta na Kòrsou un tempu, e tempu mi mes un boutisá ku ta prediká tremendo tambe, anto e tabata ta tene kampañanan ku asta pastornan tabata tin, tabata ta rekonosé kòmo ki Dios a yam'é. Ja. Hendenan tabata bautisá, anto mi sa el a besi algu, el a besi algu, mi sa ta anto nan a pon'é sinta, nan a a sensur'é pon'é sinta. Anto e sigui mas, e no sigui mas den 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 iglesia, el a sali, el a bai for iglesia. El a bai for iglesia, el asta bai bèk na su saká. De kaminda Sí. ta la bini bèk. Nan no bisa sne. Ne ta bisa Mm. kachó a bolbe bèk na su saká. Anto sne tambe el a bolbe bèk. Pero e ta esi awaki, e ta esi, pero no manera e tabata Antes. ta. Sí. Amèn, amèn. Anto mi sa, ya, mi no por bisa ku e ta tur tur tras di su den e mensahe tambe, pero e parti ku mi ta sa kon ora ku nan na bo sensur, anto ki ki ta pasa ku bo? Awor, ta dikon el a hasi sensur? Pason e kel a subi, mende nos ta bisa Satanas, e kel a traha su trono riba e trono di Dios. Ja. E tabata sintié mas ku otronan. E tabata ta wak riba otronan. E tabata ta papia palabranan ah, di, di insulto ku otronan. Ah, e tabata ta yama otronan diabel. No? Anto e tabata ta ke men e keda traha su trono riba nan, no? E tabata ta buska gloria p'e mes. Tur kon e ta tabata ta hasi, bèrdat. Anto awe kos ta sosodé den nos tempu tambe, rumannan. E ta sosodé den nos tempu. Anto nos tin ki wak no pa nos ta p'esei esei mi a trese den un mensahe pa nos no tuma gloria pa nos, pa nos duna Dios e gloria. Ora nan bisa bo the man of God, danki, kos ta bunita asi. Danki na Dios. Dios ta haña tur e gloria, rumannan. No e pasobra hopi bia nos tambe ta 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 riba un kaminda nos nos tin hopi kos ta hasi pa Dios amen amen pero nos tin un kaminda ku nos pecho ta halsa anto bo sa tin bia bo mes un saka ora ki Bijbel ta bisa no orguyo ta bin ku prome ku kaimentu tòg orguyo ta bin prome ku kaida Asina mes. anto ora bo kai ei no Pero ta diripiente bo a kai. Bo ta tin ta tin un proseso kaba ei. Ku bo ku bo ta ta na na bo ta ta kai kaba ei. Pero ora bo kai ora bo mira ta ora e kos sali na kla. Jawel si. Meskos nan ta bisa piká no no ta kuminsá ora bo hasi ei. Piká ta kuminsá den bo mente. Ora e ta un piká. Ora ku bo hasi ei no ba ba vur e uit. Pa voer e piká uit. Bo komprendé? Dus ta p'esei mi mi ke papia riba e parti aki ku e e asuntu di Satanas aki no, Lucifer no, e ta pasando den nos tempu tambe. Enton nos tin ki wak hopi bon pa nos pechu no alsa, pa nos no buska nos trono pa betra riba e trono di Dios den nos manera. Den manera ku Satanas a hasié, nos tambe ta hasié spiritualmente. No, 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 nos ta wak riba otro spiritualmente. I bia no ta bis'é, pero nos akshonnan ku nos ta tuma, nos palabranan ku nos ta papia, no ta yega no ta pone nos ku nos tin e karakter di Satanas. Anto manera mi a tende mi ruman sa ku ta Ruth ta bisa wei ku e nos tin ke muri n'e ami, Ruth ta bisa wei den e parti di matutino, ta bèrdat. Pasobra e ami ta e orguyo ku Satanas ta tin. Anto nos tin ku muri einanan, rumannan. Ke men, nos tin ku keda humildemente, anke kuantu kos ku nos ta hasi, anke kuantu nan ta hisa, hende ta hisa nos. No, dami, dami duna un voorbeeld. Un bia den un iglesia ku mi tabata bai, despensa ku mi ta por ratu, mi ta kaba, mi ta kaba un be. Anto Mi tabata mira ku un ruman, sa ke ta di dos voorbeeld mi ta duna, kon e tabata, hendenan tabata tal semine ku ta Dios e ta. Nto mi a mira e peliger. Mi a bel e ruman aki, e tabata ta ansiano di e iglesia tambe, no. Mi a bel, mi a yam'é na kas serka mi, Mi a sinta papia kuné, mi di kuné, mi ta mira un peliger aki, e kos bo tin ki stòp e, bo tin ki kit'é, no laga e kos sosodé pasobra e ta hopi peligroso. No laga ku hendenan ta mira abo pa Dios, no laga esaki. Ruman, ke a pasa? E ruman ke dònder bo a masha duru mes despues. Nos komprendé ke men di e konai nos tin ku wak nan bon rumannan. E ruman ke kai, no? E te a wòki bèk si. No komprendé ke ta e ta den otro iglesia awor. El a kai basta duru. Bo komprendé? Anto, Juist. paso no, bo, bo, bo sa ke kota tambe ku mi, ku mi ta be buska, mi ta be buska kos di hende pa wak, en bes di mi wak mi mes bida. Mi ta sinta wak piká di Steven, mi ta sinta wak ki Steven ta hasi, mi ta sinta wak Steven ku kuantu aña pasá Steven hasi kiko, no, Steven kita sneta, mi no por dun'é chèns di hasi esaki. Ma tur e konai no rumannan ta konan ku karakternan di diabel ku tabata ta pone su trono, e kera pone su trono. Kiko e kiko diabel a hasi? Enton nos tambe ta hasi awe. Awe tambe ta sosodé. El a bai ku un tersera parti di e angelnan, rumannan. Anto nos ta buska siguidornan, hendenan pa hendenan pa duna nos gloria, hendenan pa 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 siguidor. Nos ta buska siguidor awe. Ruman, anto e kon ainda ta kon ku nan ta sosodé te ora no ku nos mes no ta mira nan. Hende mes no ta mira e kon. Anto ta ora kos pasa no, ta p'esei nan ta bisa nan ta na bo sensura. Bo sa pakiko e sensura ta nifiká? Pa bo sinta reflektá bo mes un tiki, rewind e kasèt atrobe, wak ta kiko a pasa, wak kaminda bo a faya, bini bèk, kana den e kamindanan ku Dios ke pa bo kana. Anto, esei Satanas tambe a haña oportunidat pa hasié, pasobra un ta djawe pa mañan Dios ta saka Satanas tampoko for shelu, di por eso den profesia e ta bisa bo ku ta hopi bia e angelnan a be papia kuné. Ruman, papia kuné bis'é lo bo mai koe Dios ta na bo bo chèns bèk, bo ta haña bo puesto bèk. Pero el a yega asina leu ku e di, No, mi no ta, ni Dios ni kere, N kere kere koe mas. E no kere kere koe. Pero mi ta laga aki nan pa otro hende papia, so e e e forma di laga e ta un dushi, e ta un dushi ma mensahe, bo sa, pa nos fiha nos bista no riba Cristo Jesus. Mi ta tende un par di ruman a bisa hoy, ah, so ruman Glenda tambe a bisa ku hoy, nos bista ta fiha riba Cristo. Awor ta p'esei, pa mi pa mi termina, e mensahe ku mi mes ta trese tur ora, no, ban fiha nos bista riba sorry, ban kontemplá e bida di Jesus. Pasobra si nos kontemplá e bida di Jesus, no, nos no ta bai hasi e kosnan ku e enemigo ku no ta laga nan drenta den nos. Pa orguyo, pecho altu, mira riba otro, pasobra kon ta mira otro esaki ta mas abou ku mi, ami ta miyon ku esaki. No ta bira asina ei. Ta p'esei e e e e e e fiertamentu ta pa ban kontemplá e bida di Hesus, pasobra ta kontemplando so e bida di Hesus, no, bo por yega na muri den ami, bo por yega na ta humilde, pa nos por ta seá, nos a studia un par di tempu pa siman pasá, pa nos Dios por sea nos pa bai biba kuné pa tur eternidat. Yes, thanks ruman. Pa mi bai direct, mi tin dos persona, pero pa mi bai direct na e point, anto e ora ei, si, pa nos avansa, dus mi ta kue tog direct e punto, pa nos por sigui kana riba dje. E punto, e pregunta ku mi a hasi, si bèrdat Satanas a gaña, si bèrdat el a hasi tur e kosnan pa e por alkansa, ok, pero un di e kosnan ku el a hasi ta, el a mancha òf el a purba na mancha e nòmber di Dios. Den otro palabra, el a purba na mancha e karakter di Dios. Wak? I nan mi kier a yega. Anto dor ku el a purba mancha e karakter di Dios, no solamente Hesus mester a bini, ok, pero tambe ke men djis p'e muri so, pero el a bin tambe pa por representá ken Dios realmente ta. I nan nos ta bay hiba awe meinta ku nos ta bay amplia ken realmente Dios ta. So dikon e ta bisa bo den versíkulo tres ke ta bisa, I esaki ta bida eterno. Skucha bon. Esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo, kende bo a manda. Bo a kune ta hiba bo? Ok, lain bai p'e man, anto despues mi ta bin bèk riba dje. Mi ke skucha kiko e dos Ruman, personanan mi por bisa, mi por bisa un kos chikitu promé ku bo bai den man. Kos promé ku bo bai. Sorry rumannan, un kos chikitu. E e e e e manchamentu ei di e karakter di Dios Ta esei nos tambe ta hasié. Ora ku nos no ta kana manera, ora ku nos, ora orguyo drenta nos, ku nos no ta humilde, No? Nos no ta kana manera Hesus a kana, nos tambe ta mancha e karakter di Dios. Anto e karakter ei e kes pa nos tin. Pida wak dei nan. Ok. Pa bo pa bo pa bo bai na e mano. Awel si, ku ora ba e man di bo, ya ora bo isé di nobo kisá ku ta ku ta un ko nobo. Ok, hermana Jean, no, Esther. Esther kaba, mi sa ku ta soti sob ta Sherwin. Esther? Si tur lokual ku ami tabata pa bai bisa ta ku e pregunta tabata ta kon e diabel Satanas tabata kier a mustra ku Dios ta gaña e angelnan, pero e lokual ku mi kier a bisa ta ku e tabata ke pa e angelnan mira ku Dios no tabata ke pa nan a sa su sabiduria, ken pa nan bira sabí manera Dios. Ok, ok. Ok, dus Dios ta skondiendo algu pa nan. De otro palabra, Dios no ke pa nan ta felis. Dios no ke pa nan Sigur. ta kontentu. E ta, e ta skonde algu bon for di nan. Ok, tremendo. Ok, um, Sotis of Sherwin, mi sa ta kua di dos. Mi rumannan ta. Sherwin, Sherwin. Ok, Yori, sí, ok, tremendo. Sí, dal bai. Nos tin, nos tin ku komprondé esaki. Apesar ku Satanas kier a mancha e karakter di Dios, Ja. nos tin wak asina aki, Piká ta kuminsá den mente, pero hopi bia nos ta roga ku Dios over di nos pikánan. Pasobra si bo no ke tende nada di Dios, tin un kos, un kos masha simpel mes, e ta tantu pa hende i pa e angelnan. Si bo ke bai sa e konosementu di Dios mas ayá, Hasi hasi bo djis e pregunta, Kon abo a wòrdu traha? Kon bo ta funshoná? Yu hende por bisa bo e koi. Bisa mi kon bo ta traha, Stephen. Kon mi ta traha? Djis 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 hasi e pregunta atrobe. Mi wou hasi un ketch zuiver. Sí. Kon bo ta funshoná? Kon bo ta traha? Kon mi ta Kon, fun. kon, kon tur bo órgano, tur kos, den laatste un kos ta kon e ta hinká den otro. Un milager koe ta. Sí. A mi sa ta Bo kon bo mira? splike koe mi. Yu hende por splike koe. Sí, sí. Awor e ta konta p'e angelnan tambe. Mm. Anto, bon ta glorifiká esun ku a traha bo. Ah, wel, sí, sí, sí. Wat die un. Mira, eta, eta, eta Sí, masha fácil. sí, Que me, sí. no sa mes como ta funciona. Uni dokter nan ta studia menskunde tin hopi dificultad. Juist, Único eta ke. cos nan por bisa, oh, Dios a trae hende masha maravilloso mes. En cada Sí. otro. Pero Verdad. door di desobedencia di hende, di nos, anto tur malesa, tur soort di cos ta azota nos. Juist, juist. Descuidonan, tur eseinan. Pero esaki ta p'esei nos tin cu roga cu Dios tur dia. Pica a afecta nos, anto nos tin cu roga cu Dios tur dia di nobo. Ta, ta, e, e, e ta un cos vervelu. Pero nos tin cu roga cu Dios. Anto, esaki tambe, hende no ke ta sirbidor. Ripará, un general ta manda tur, tur, tur soldat kas. Pero ora i bai guera e ke pa tur soldat bai dilanti. Manera, siendo si bo bai den tempu pasado, ta ken ta bai dilanti? E rei ta bai dilanti, of no? Awor aki rei ta sinta na kas. Manda. Manda soldatnan bai dilanti. Nan bai muri numa. Ba mira e diferensia? Anto seke Hesus, Hesus ta e sirbidó. Hesus ke yuda bo, ta sirbi bo. Ja. Ora yega seka hende, e pechi ta bira haltu, ami ta mas haltu ku bo, manda soldatnan bai. Juist. Pa mira, Sí. nos por keda amplio numa. Juist, Danki, ruman. juist. Bon, tremendo. Laga nos kue Promé Korintio diesun shete. Laga nos ban kana bai den e e anto souiso lo mi skucha di rumannan aki aya. Pero laga nos ban wak paso e e atrobe e titulo ta Kiko ta entregá? Ke men kòrda bon e ta un kos personal, e no ta un pregunta general, e ta un pregunta personal. Kiko ta nifiká entregá realmente na Dios? So ta ei ami, Steven tin ku yega, ei kada un di boso tin ku yega. Right? Amen. Ok. Awor, ki mi a bisa hoy? Promé Korintio diesun shete. Tur ruman ku ke les'é? Pasobra e ta bai link awor ku loke nos a resa den Juan diesshete un te ku tres. Ok, tur ruman ku tin e? Tur ruman ku tin e? Promé Korintios diesun shete. Nos abri nos Beibel, nos awor aki, para bon, matutina, ah, e pan di Dios meinta trempan. Kiko Señor ke papia ku mi awe kuater di april? Ok, Sí. los e numa. Un Korintio diesun shete. Sí, siguro. E tópiko ta bisa kondukta den iglesia. Anto versíkulo shete ta bisa, Pasobra un hòmber no mester tapa su kabes, komo ku e ta e imágen i gloria di Dios, ma e muhé ta e gloria di hòmber. Ok, nos djis analisá e teksto un ratu, sin bai den henter e background kultural òf nada dje konai. Djis e pidi ki so, versíkulo shete, Pasobra un hòmber no mester tapa su kabes komo ku e ta kiko? Ke ta? E imágen i gloria di Dios. Ok, wak e trape awo. Dus, ora nos wak Hesus awo, Hesus ta riba ken? Nan nos bai un ratu Efesionan kapitulo sinku. Si? Tene bo dede einanan, ban kume Efesio sinku. Pasobra nos ke sa kiko ke men entregá na Dios. Pakiko mester entregá? Sí, nos tin ku entregá, pero kon? Ok, Efesio sinku, ok, nos ta bai versíkulo bintidos. Sí, bintidos. Nos kana bai te bintisinku. Tin ruman ku tin e? Efesio sinku, bintidos te bintisinku. Si mi tene, mi por lesa e numa? Sí, dal bai numa. E ta bisa, Esposanan i esposonan, esposanan sea sumiso na boso mes esposo, manera na Señor. 23, Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta e kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa, no, punt, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ma meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe e esposanan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. E esposanan, no, esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e. Tremendo. 26, pa Djis e djis, wando rato, santifiké. wando rato. Ya ta bon, nos ta bai ku e 26 un be, ku Ok, 27. 25. Sí. Te unda, te unda mi tin ku lesa, mi ruman? No, no, ta bon, e ruman a rese te na 25, ta bon. Ke men, ok, dus segun Promé Korintios diesun shete, nos tin den nos mente tambe Juan diesshete un te ku tres ku nos a lesa, Nos a lesa Ezekiel 28 tambe. Ok? Dus awor ke tekstnan den mente, nos ta bai pone òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, ayi un poko. No ta bèrdat? Isaías 28 dies. Ok. Dus awor, segun Promé Korintios diesun shete, e hòmber no mester tapa su kabes komo ke ta imágen i gloria di Dios. Ma e muhé, Ta bisa den Promé Korintios un shete. Kiko e muhé ta? Ke muhé ta, rumannan? E hòmber tin e, e, e gloria di, e imágen i e gloria di Dios. Anto e muhé, ke ta? E ta E muhé ta gloria gloria di hòmber. Gloria dje hòmber. Ke men, wak e sekuensia. Ke men di Hesus, ok? Despues e hòmber tin imágen di Hesus, se lo pone na kabes. Despues di e hòmber, ken ta bin? E muhé. E muhé. Ok. Awor, nos ta mira den Efesios 5, 22 te 25, wak Dios, pa awe hende ta rebeldiá. De verdad, so, so kiko feminista ku kiko, no, e hòmber no tin nada di bisa, of e muhé ta, ke men hende ta rebeldiá. Tur e kos ta diabóliko, pasobra di e forma ku Dios a pone, kòrda bon, Dios ke hiba nos na ta su imágen. Ok? E ke hiba nos na un entrega. So kòrda bon, piká ya separá nos kaba. Romano 3, 23 ta bisa, Nos tur a peka i ta falta kiko? Ki nos a falta? E gloria di E Dios. gloria di Dios. Ke men e rei e idea ta ki nos tin ku haña bèk. Dios. E Ah? gloria di Dios. E E gloria di glo Dios. Juist, esei nos tin baña bek o. Ablief? Awo wak. Dor ku nos tin ben haña esei bek pasobra nos a pèrdè. Nos tabata tin e, ke men mihó bisa Adam i Eva tabata tin e, nan a pèrdè esei, esei ta inosensia tambe nan a pèrdè, awor nan sunú a sali na kla. Dus loke Dios ke hasi den nos ta hiba nos bek na tin e gloria di Dios. Wak kon Hesus ta pone, kon Hesus a pone, E gloria ku mi tabatin kon promé ku mundu tabata. Right? Esei glorifiká bo yu, e momento a yega. Ok, Adam i Eva ta tin e gloria, nan a pèrdé, pero Dios awor ke restourá esei bèk den nos. Ku awor e ta duna nos e sekuensia awor. Right, paso si mi tin, so wak e ta bisa, ke es, no lubida e titulo, ke es entregarse realmente na Dios? E pregunta si mi bolte awor ta, mi kier entrega realmente na Dios? Esei ta bira e pregunta, mi ke ko'i? Awor, ok, Pa mi entregá realmente na Dios, tin kono ku mi tin ku laga? Pregunta, rumannan. Tin pensamentunan ku tin ku kai? Pregunta, rumannan. Sí, sigur. Anto, papiando di entregá bo mes, Sí, bo no tin eskoho. Sí. Ke ta? Bo no tin eskoho. Bo tin ku entregá bo mes, pasobra si bo bo keda sin skohe pa entregá bo mes, ta pèrdí bo ta bai. Anto, klaro ku bo tin hopi kos di laga, pensamentunan, tur e kosnan ei, pasobra nos tin e e naturalesa pekaminoso. Nos tin ku mata e esei. Nos tin ku traha ku Dios pa nos mat'é, huntu ku Dios. Anto kel a bisa nos tin ku hiba, unda nos tin ku hiba e pensamentunan? Den koutiverio, tòg? Oké, awor, laat mi hasi pregunta pa nos, nos anto kontestá mi sinsero. Laat mi bisa damanan, laat mi bai n'e damanan, ha? Paso nos a kuminsá djabou bien ariba. Promé Korintio diesun shete. Ban p'e damanan un rato, wak ku mi por share. Wak, si nos ta sinsero Dios ta bay yuda nos. Kor bo, nos no ta studiando e matutina djis pa studia i diskutí un lès, sin ta make sense. E tin ku hiba na kambio, si no mihó nos stòp gewoon bay bay hunga playstation así ki ku ta otro. Wak, wak ke ta bisa kinan. Ban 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 abou ke sekuensia. Damanan, pregunta. So, mi kier sa nos ta mas, tin mas hende muhé awe aki den ku hende hòmber. Si ta semper, eh. De kere tin mas muhé ta salba ku hende hòmber mes. Ok. Damanan, ta fásil, papia ku mi gewoon, ta fásil sumeté na bo esposo? E ta fácil? Um, Ruman Silva, con corazón sincero, no. Ok, bueno. Shanice a bisa, no. Otro ruman muhernan. Ruman, E ta si, fácil? No, pero si mi, mi mata si isa mi si. esposo. Oh, Sí, sí. disculpa. No, djis, mi ta bai djis fe muhernan. Un rato, man of God. Djis Si fe mi muhernan. esposo, si mi esposo ta hasi con nan conforme Dios voluntad, ta dushi, ta fácil. Pero tin biaha, si mi tin un ya, un tiki restriccion pasobra mi ta bisa no, pero. mi ta skucha Dios mas kuné. Ah, den mi kaso. Paso, ya, esei ta, ya, dependé e ora ei. Ok, esei ta hermana Glenda, Shanice, ok, otro damanan. Ruman Steven, wak. Fácil pa bo ba bo mes Pero, someté. pero ruman Steven, wak. Am, di mi mes experiencia, e tabata manera bai normal, e tabata bai manera normal. Pero mas bo Ok. ta pasa ku Dios, anto bo ta mira e kosnan, anto ku bo ta roga Dios pa pasa un experiencia ku Dios, Dios ta Aha. hiba bo un kaminda, mi ruman Steven, anto gewoon bo no ta juist rebeldia, pero bo ta hala mas serka Dios, bo ta mira am ku Dios ta mustra bo algu, anto bo no ku bo ta rebeldia aya banda, pero e mes ta bin mira ku am manera e ta perdiendo algu, pasobra no ta ke bo no ke obedesé, gewoon e ta mira ku Dios a tuma Dios su lugá, ku bo ta Dios na promé lugá kaba e. Ok, ok. Esei ta un eksperensia ku mi tin personal ku mi a bibé, anto awor aki e no ta masha leu. Ok, ok, ok. Sí, sí, ok. Tremendo. Otro ruman muhénan. Esta bin un beki seke bo, man of God. Ban seke muhénan, damanan. Pasobra ku ora bo ta kuminsá djabou, nos ta bai djabou pa nos bai ariba, di ariba bin abou bek. Damanan, otro dama, mi ke skucha otro dama. Sineka, papia ku mi. Mira bo mic a abri, pero sera bek. Ok, bo a kore bai skonde bek. Otro dama. No, no, bon dia, ta wou madrenta, p'esei. Ah, ok, ok. Ah, bo a dru. Ok, ok. Sí. Pregunta. Sí, mi a tende un otro stem ei. Bo debe la kuminsá djabou bai ariba. Sí, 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 mi a kuminsá djabou bai ariba wak. Así de la kuminsá, bèrdat, bèrdat? No, no, ami ta kuminsá así, pa mi bin djariba bin abou bek. Ah, Sí. ok, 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 ok. Pasobra mi Sí. di si sigur mi ta Señor a entregá su yu kompletamente. Sí, sí. No, Anto. mi ta kuminsá djabou. So, djabou ta mas difísil. Ok. Ok, ok, Ta no, e ta. fásil, Natalie, e ta fásil No, e someté, no ke ta. men pensa riba e kos, someté, bo tin ku ke men E di no ta, e no ta sabiendo ke fásil. hòmber ta riba bo. La, la mi kohe un ehèmpel, Natalie. Dus, bo ta den un mundu, laga nos bisa bo a konosé bo kasá, Pero promé bo a bai skol, bo a biba na Hulanda, bo ta riba bo mes, bo a drenta, bo a sali, bo a hasi tur kos ku abo ta disi, ku abo ta disidí ku ta esaki ta bon, esaki ta malu. Dus bo a biba bo bida, pero bo a kasa bo. Right? Bo a kasa. Fásil someté na e hòmber? E no ta fásil den sentido di Awor ku mi tin ku papia manera mi ta den mundu òf mi ta papia manera mi ta ku Señor? Ya, ambos, mi sa. Debo bisa den Sí, mundu, nos no ta den pasobra mundu ma, wak, pero e juist, realidat. juist. Sí, e realidat, e realidat ta ku e no ta fásil, pasobra mi mes ta dependé di Dios pa yuda mi den e parti ei. Anto, mi sa ku mi por laga e tekinan. Dus mi mes ta dependé di Dios, pero un kos si, ora ku mi wak e, ya, mi, ya, vanuit vrouwen, mi ta bisa si ki e muhé, e ke someté, e ke duna semper kompleto. Mi ta kere, mi sa ku Dios a traha nos di e manera i mi sa kon mi tin ku splik'é, pero e ke duna, e ke duna semper kompletu anto sin reserva. Pero e piká ta hunga un ròl hopi grandi. E piká ta hunga un ròl hopi grandi, anto ya, mi tin ku laga e akinan pasobra si no mi ta bai papia den e e parti di, mi ta bai den un otro un área di Hesus ku ku nos. Juist, no, nos ta bai ainda einan. E pia ke djis pone e base awaki, pasobra nos ta bai mira un beki dikon mi ta bin ku e base ei, ora mi bin djariba bin abou bek. Oké. Otro E ta dama. moeilijk, pero eigenlijk no ta imposibel. Ok. Nan e pone asina aki Steven, e ta kuminsá, wak bo ta stima un hende, e ta men Ja. prinsipio. Bo ta stima un hende, anto bo ke entregá tur kos. Nan mi duna un testimonio chikitu. Lucy, sheme bai net ariba. Wak. Um, ta tur hende konosé e testimonio di mi ku mi kasá. Pero mi ta bai dun'el den un hele korte. Ami a disidí ku mi ke biba pa Hesus. Sí. Anto ora ku mi a puntra Señor, um, ken bo tin pa bira mi kasá? Ok. Señor a, mi a tende duidelijk Sherman, anto Señor a mustra mi Sherman. Ok, bunita. Dus un ta kuenta mi ta dun bai wak nada. Ami no ta konosé Sherman. Mi a yega mira Sherman pero verder mi no sa nada di Sherman. Ok. Pero mi ta den un fase di mi bida e tabata imposibel pa mi por a desobedesé Señor, bo bo por, pero hendenan rondó di mi ku mi ta tin ku dependé di hende lo mi no hasié. Pero mi ta ta den un relasi íntimo ku Señor ku mi no por hasi nada otro obedesé Señor. Anto pa ami mi a entregá tur kos. Ke men di mi ke Señor kontrolá mi bida. Dus esei mi por duna komo m'a entregá mi mes kompletamente na Señor. Anto ora bo ta den e fase di e spiritualidat ei, bo sa ku no tin un mihó kaminda ku no ta serka Dios. E serka ken mi por bai? Ken por sa mas mihó? Anto bo ta bisa, apesar ku tur kos no ta manera komo hende nos ta deseá, mi no por a wak ami, mi no por a wak abou, mi ta tin ku wak gewoon na Hesus, kende, ya, mi ta bai tòg, a entregá su bida pa mi, anto ku m'a enkonfiá mi bida kuné. Dus, mi mester a konfia. Juist, juist. Anto Tremendo. asina, asina mi bida ta. Asina mi bida ta, anke ku mi ta bisa siki, mi no ta di akuerdo ku tur kos. Ja, bon. Pero, ja? No, no, mi di tremendo, tremendo. E pidi ta bon, bo no ta di akuerdo ku tur kos. Pidi tambe tene na kuenta Rubana, so nos ta bin bek riba dje. Pidi ta bon. Wak, mi ke e base, kora bon, e bida kristian mi ruman, mi no sa bai pa Atalaya un beki, djis un momento. E bida kristian ruman e ta un realidat. E koki no ta un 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 toneelstuk. Kora bon, nos tin ku alkansa shelu, anto nos no por alkansa shelu ku komedia. Right? Nos tin basta komediante kaba, ok, asta den iglesia, pero a yega un momento ku Dios ta bisa wak, mi mi e tempu ta kabando. Nos a mira kaba tur kosnan ku ta bai sosodé mi rumannan stimá, e sèn ta bai bira digital, nos a mira tur e konai, dus esei ta mustra nos ku hey, e marka dje bestia ta serka, mi pueblo lanta fo'i soño. Right? Ke men Dios ta bai pa sera e aprobashon ku ta bai sera pa su pueblo promé. Dus e pueblo awe mester sali fo'i nan droomland, spierta na realidat i komprondé ku e koki no ta un joke i komprondé ku ei basta hunga komedia, sali fe dje estado lou i ban awo pa kayente. Pero pa mi lanta mi mester mira e realidat. P'esei e pregunta awe ta, i p'esei mi ta poniendo e base pa nos komprondé awoki ku nos tin un sali for dje droomland i ban awo den realidat. P'esei nos tin ku papia kon manera ta, Hermana Atalaya, ta fásil someté bo mes? Ta fásil? Steven, Sí. si mi mira loke Dios ta rekerí di nos, si e hòmber ta un hòmber ku tin temor di Dios, manera Beibel ta bisa ei, Esposo, stima boso kasá, esposa. Si un hòmber ta stima bo, ta imposibel pa e hasi bo doló. I si e hasi bo doló mes, por ta inkonsiente i bo ta mira esei komo su, abo komo bo su kasá, bo ta mira ku no ta su intenshon. Anto un hòmber ku tin temor di Dios, ku ta stima su kasá, e kos ei ta bai outomátikamente ku bo ta ku bo ta den den obedensia na bo esposo. Pero si e kos ei ta kontrali, e no ta bai. Pasobra e e e parti ku bo ta bisa ta pa ora ku e hòmber tin temor di Dios e kos ei ta bai, pero si e ta kontrali e no ta bai mi ruman. Pasobra ta por nada e palabra di Dios ta bisa someté boso. Bo por tin diferensia di opinion, Pero esei ke men di ku bo ta bai den guera ku otro, paso diferente di opinion ta pa krese bira unu. Anto ora krese bira unu, no tin e kos ei. Esei mi kier a trese dilanti. No, tremendo. Ok. No, Un mi dama ke bisa, mas? mi Un, bisa, sí, pero mi ke bisa algo. Mi tin ku sali, pero mi ta bin skucha grabashon. sí. Pa bosnan sa ku mi no ta partisipá mas den momento pa motibu. Bon? Bon, Ayo. un dama so mas. Despues mi ta bai pa Man of God. Un dama Mas diferente, un dama da otro ku chiki. no a papia. Ok, bon. Ok, laga mi doctor Sí, nos ta chance. bin, nos ta bin bek. Seka bo, Janice. No, no rabia ku mi, ke? I skucha un mas dama ku no a papia. Un dama ku no a papia. Si 33 hende, rumannan. Realidat. E ta fásil someté bo mes na bo esposo. Damanan. Mi ruman, mi ta mira man di e otro damanan bai ariba, pero mi tabata kier a bolbe papia. Ok. Aki ta Esther. Eh, mi Sí, tabata kier a bisa ku, so mi ta papia gewoon ku realidat. sí. Ami no ta un hende sumiso. E Ok. men di eh, ni ku reglanan di trabou tampoko. Mi ta un Ok. persona ku ehm, bo ta pone bo regla, anto ami ta bira bisa bo, no, mi no ta bai eens ku bo. Ke men di e por ta mi direkteur, pero asina mi ta. Ta p'esei un tin stul kaminda mi yega pa sinta masha fásil, pasobra mi ta bira bisa bo ki mi ta sinti, anto dikon mi ta kontra tambe di bo regla. Anto mesun kos mi ta kasá, mi kasá ta protestant katóliko, e ta hasi orashon riba djadumingu I djasabra, djaluna, nan tres dianan, e kuater di promé ku nos kome, meinta trempan, e kuater dianan ami ta hasi orashon. Anto, huntu ku esei e ta respetá lokual ku ta ami su idea, mi pensamentu, anto ami ta lag'é liber riba esnan ku ta di dje, ma tòg mi ta trese e palabra di Dios tur dia su dilanti. Asina nos ta biba, pero nos ta respetá otro sí riba e partinan asina. Ok. Pero mi no Ok. ta un hende sumiso, masha Sumiso. difícil mes. Ok, ok. Awor hermana um, Esther, hermana ta, si hermana wak rond di hermana, muhénan di awendia. Uh, si bo wak rond, Hopi mayoria muhé ta sumiso of bo ta mira mayoria muhé ku no ta sumiso? Mayoria no ta sumiso Ok, den e esei ta e tempu realidat. djawendia. Esei ta e realidat. Danki. Dus mi ta laga e dama mes bisa pa pa un hende hòmber no tin ku bis'é. E mayoria no ta. Pero pregunta, e muhé den Skritura ke ta representá? Ke ta representá, ruman? Iglesia. Ok, ke men di e Mi por, mi por iglesia, bisa algu, mi ruman, pa mi no lubida. sí, e iglesia no por mayoria no ta sumiso. Bai un tip pa bo, unda mi ta bayendo. Ok, dal bai man of God, despues mi ta bin bek riba e kos. Pa bo no lubida. Paso mi ke men di, ta paso mi ta muhé, tin ki tene mi por tanto, ne tampoco. Da, da, da. Por Ta ta, mi, por mi no ta, ke por perde ta te liña ambu dje tin. E- Skuchami, skuchami. Por ta te ambu tin e kontesta korekto pe mundu. Bo no sa nunka. Ok. Bo ta komprende? Ok. Wa, pa kuminsá loke mi ke bisa ta ku, wa, am, ah, wal es e tèks di e hòmber ta gloria di Dios, ta bèrdat, e muhé Sí. ta gloria di hòmber. Pero pa nos bai den e den e partinan ku bo ta bayendo aki, wak, pasobra tur, Bijbel bisa bo tur a falta e gloria di Dios. Sí, Awor ke ta sigur. bai pa e gloria di Dios, e entrega, ke desir, no ta hòmber so tin ke entregá, ta pa muhé tambe, ta nos tur tin ke entregá. Ta e entrega Sí. bo ta papiando di dje tambe. Nos a komprendé? Ke men di Ya. Pa nos no bay haci e cos den discusion cu amo ta cabes, esey ta un tema hopi profundo anto hopi leu, hopi otro. Sí, sí, sí. Esey ta. Pero pa mi bay den e, e asunto aki wak, pa cuminsa Dios awor aki ta papiando cu su yunan, esunnan cu a Sí. dicidi di sigui Cristo. E no ta Mm. papiando, Pablo no ta papiando cu nan cuendanan di mundo. Juist. E ta papiando ku yunan di Dios. Manera Romano ocho dieskuater ta bisa, Tur esnan ku ta wòrdu guiá, tende e palabra bon, tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di spiritu di Dios. Eseinan ta e yunan di Dios. Anto e yunan di Dios, no, nan por, pasobra nan ta wòrdu guiá dor di spiritu di Dios, nan por obedesé e leinan ku ta pará skibí den Beibel. Ke men ta, si nan ta wòrdu guiá dor di spiritu di Dios, ta fásil pa nan sumití nan mes na nan kasá. Abo wak. Te tin un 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 bo sa e loke ke ruman a bisa hoy, su ruman ku a papia ultimo hoy, al papia mas gosa koe un mundu. No? Nan tin diferensia di diferensia di di religion den kas, pero e ta sumití su mes na Dios, anto e ta sumití su mes na su kasá tambe. Ta sumití, e ta sumití asina. E ta laga su kasá den e warda di religion. Esei ta tur hende tin hasié. Esei, esei no tin diskushon riba dje. Pasobra tabatin un señora, el a disidí na bai boutisá, anto, pero su kasá no tabata ke. Su kasá no tabata ke, pero el a boutisá tòg. Anke kiko ku a pasa? Anto el a keda sumití su mes na su kasá, no? Anto ki mi ke bisa ke men? El a keda mustra su kasá e bida ku Dios ke p'e bibe. Kiko ku e kasá hasi? El a mustra e kasá e e e karakter di Kristu den dje, anto e kasá tambe ta adventista awe, anto amo grandi den iglesia. Es desir, ku muhé por sometí nan mes na hòmber, men ku e yunan di Dios, mi ta papia di mundu, so ku no no bai den mundu no ta mira oh diferente otro kos, mi ta papia di esunnan ku ta wòrdu yamá yunan di Dios, ku ta wòrdu guiá pa e spiritu di Dios, ta fásil pa bo obedesé Dios i aktua manera e spiritu di Dios ke pa bo aktua. Pa dor ku mi no ta wòrdu guiá dor di spiritu di Dios, ta dor ku mi pechu ta haltu, ta mi orguyo e ami ta haltu, mi no ta humilde, mi no ta somití na e na na mi kasá. Pasobra e kasá por ta ken ke por ta, kiko ke por ta, no? Pero si bo ta un muhé di Dios, si mi ta bòlta tambe, si bo ta un hòmber di Dios tambe, no, boso ta sumití na otro. Bo ta bai trata bo muhé, ah, the man of God, manera Dios ke pa bo ta te guiá bou di e Spiritu di Dios, e muhé tambe ta bai hasi. E kosnan ei ta fásil, basta nos ta wòrdu guiá dor di e Spiritu di Dios. Pasobra den nos mes forsa, bèrdat, e ta difísil. Ja. Mi ta bolbe bisa, esunnan ku ta wòrdu guiá Guiá. dor di Spiritu di Dios, eseinan ta e yunan di Dios. Ja. I Pablo, ku tur e, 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 e palabranan di Beibel ku nos Beibel, Dios ta papia awor aki na su yunan, esunnan ku ta yama nan mes kristian, esunnan ku ke sigui, ku, ku ta bisa ku nan ta siguidornan di Kristu. Anto si nos ta bisa ku nos ta siguidornan di Kristu, no, nos no por wak nada ku ta difísil, ku ta, ku wak nada bisa ta difísil pasobra Mateo diesnuebe bintiseis ta bisa bo, pa hende e ta imposibel, pero pa Dios tur Tur kos kos ta posibel. posibel. Den Ok, nomber di Jesus. tremendo. Mas Steven, Tremendo. Sí, mi por comenta algo? ok. Loke ku ne brother ki ta bisa mi ta di akuerdo ku ne pero ta pa ku yudansa di Dios. Juist, juist. Pasobra brother ora bo entrega bo bida na man di Jesus apesar di kuantu kos pidi Dios pasobra mi ta tin un eksperensia ku prome ku tur kos ta bai bon pasobra e kulto ta tei tur kos. Anto ora Juist. ku mi kuminsá sufri pasobra e kosnan no tabata bai bon manera mi tabata mira ku Dios mester a pone mi un kaminda dor di mi te dor di eksperensia anto ku Dios a kontestá mi pasobra bo ta tin bo yunan ku bo kasá prome ku mi. Anto mi di ku Tata, pordoná mi, saka tur for mi kurason, pone nan na nan lugá. Anto dor di sigui pasa den kos huntu ku, anto di mes ku pasando ku Dios bo ta den otro un, bo bida spiritual ta bira ègt manera Dios ke, ku obedensia pa bo sigui Hesus. Anto ora Dios ta yuda bo mira ku no, e konan aki nan tin ku wòrdu usá pa komo un fe, usa nan komo trapinan pa bo hala mas te kamin, pa bo fe por sigui krese. Anto asina e ora e sumiso ta bai ku Dios su yudansa di mes. Pero sinsero bisa e no ta fásil kon ta te ora ku Jesus ta yuda bo ora bo entregá bo mes na Dios kompleto. Pero pa Tremendo, tremendo. Sí, ora bo ta sí. biba ku si, ma apesar ku ta kristian. Ora abo ta roga Dios riba bo rudia, bisa Dios yuda bo, so bo no por mas. Anto habri pa Dios mustra bo ora ku e ke, pasobra e momento a yega, anto e kosnan ta bira diferente. Ku ta Hesus ta bai dilanti, a despues bo ta hende lo bin konsiderá bo manera bo ta kèns, so bo ta soportá dimas, pero ta Hesus bo ku e Dios ta hiba bo e kaminda ei, bo ta mira, e e, danki Hesus, danki Hesus, ta yudansa di Hesus bo ta e transformashon ei ta bin. E no ta bin riba bo mes. Sinsero esta riba bo mes bo no por hasié. Pasobra kada un hende tin nan diferensha. Anto e teoria ta hopi pisá. Anto apesar ku por ta bo ta drenta den iglesia. Pasobra si nos drenta den iglesia sin ta wak ku ta pa Hesus bo den no pa mi gana e hende ei. So pa mi no pèrdè anto bo drenta bista ku otro bista anto Komo hòmber bo ta pensa ku mi no ke pèrdè, mi no ke gan'é, bo ta bin skrufe, apesar ku bo boutisá zogenaamd bo ta sirbi Hesus, pero bo ta pone esaki sufri, anto ta ora esaki mira ku nò, ta e same, e ta Hesus mi ke sirbi, anto pèrmití Hesus e transformashon ta bin, anto e entrega ta bin, ku Dios su yudansa bo yega kaminda Dios ke, anto e ora ei esei ta bira posibel, bo ta bira e yu di Dios, manera e ruman a kaba di bisa, ke mendi riba nos mes nos por ser ku ta pa Hesus. Ok, ok. Promé ku mi bai, danki hermano. Promé ku mi bai pa. No, dame sí, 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 dame di di su rato. Um, si, si, Kortiku, si mi kortiku, ruman, mi bai pa otro man. sí, sí, sí. Si mi ruman skucha mi bon hoy, mi a bisa ku esnan ku ta wòrdu guiá i riba nos mes no por hasi nada pasobra Sí. pa hende e ta imposibel, pero pa Dios tur kos ta posibel. Anto nos ta papiando ora aki di e entrega ku mi ruman Steven ta papia dje, e entrega na Cristo ei. Ta, ta, pa, ta pa e hendenan e kos ki ta bira fásil. Esnan ku ta entregá nan mes, ku ta laga, ku ta wòrdu guiá dor di e Spiritu Santu ei. Pasobra den nos mes forsa bèrdat, mi ruman, manera bo a bisa ei, nos no por hasi nada. Pero e ta, semper a bisa, e ta fásil, e ta fásil pa esunnan ku ta wòrdu guiá dor di Spiritu Santu, pero esunnan ku no ta wòrdu guiá dor di Spiritu Santu, e ta difísil, anto ta keda difísil tambe. Ja, Te ora ke tremendo. wòrdu, te ora ku e Spiritu di Dios drenta. Ja, Amen. sí. Ma Sí. sí, Ke men, dispensa mi. Brother, mi no ta, no ta kontra mi ta di loke ku brother es Mi sa, palabra mi sa. Amen, amen, kla. Mi, E ta mi, oké, e ta mi, oké, e ta mi Sí. sa ku brother, mi sa ku ruman ta konta, no ta p'esei, ma, ma Amen. ripití ku ruman tin rason. Sí. Ah, wel, sí. Laat mi, laat mi bai riba e punto. Ke men di eur ei, e ta, e ta ke men nos ta bolbe bin bek riba e meun frase. Kiko ta realmente entregá na Dios? Paso tin gewoon, ay, mi a entregá na Cristo. Sí, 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 mi a apseptá Cristo. Eh, sí, sí, ke men di e ta gewoon un gewoon. Pero p'esei e ta puntra, ke es, kiko realmente kosta pa entregá? Ki ora mi ta eigenlijk realmente mai entregá? Tin na e punto dje matutino ta yega, ke men pasobra nos a kustumá ku entregá ta un kos superfisial, ke men superfisial mes m'a bisa m'a entregá. Mi ta bai iglesia sabat, pa ami esei ta sirbi Dios, esei ta entregá, E a, paso mi ta hasi, paso mi no ta come porco, m'a entrega. Pero kiko koe ta? P'esei mi a koe e parti di mas fefelu, Prome Corintio 17, i mi a kuminsá n'e damanan, ku ora bon, volg mi rumannan e sekuensia ku mi ta poniendo. No, no, no laga nos bòltu bai otro kaminda, sino e lès ta bira mas largu sin yega n'e punto. Volg e sekuensia. E muhé awendia, p'esei mi a bisa hasta ora Natalie ta papia mi a bis'é, ke tal bo a kustumá hasi tur kos, pero awor bo a kasa, right? Bo a kustumá bo meta traha bo koro bo ke, hasi kiko ku bo ke, pero awor bo a kasa anto awor bo tin bai someté, segun Beibel, awor mi no mi no ta bai ke ese hòmber ta sirbi Dios ni si ni no. Punto ta bo tin un someté. Right? Anto awor, kora bo, mi no ta bisando si e hòmber bisa bo bai tira un atrako bo ta bai tir'é. No, no ta ko'i. Punto ta bo tin ku someté. Awor bo ta riba un kabai, awor bo tin un bafo dje kabai. So Beibel ta bisa bo someté. Anto e de pidi mi ke men e ta fásil. Anto hopi dje damanan a bisa, no. Asta Esther a bisa tene ki e nguste ku e mes. Ora el a bisa den su eksperensia e sa ku mayoria muhé no ta someté. Ke men wak e kos ta bai hopi dip mi ruman. Ora nos wak diabel. No? Nan a bisa asina, diabel tin un plan. Como un plan strategico. Su plan no ta, en, en ta traha un plan, laat ons bisa, awe, pe cumpli mayan. E plan di enemigo ta, hey, Dios den su misericordia ta bay salba hende. Hopi hende por salba si nan acepta Cristo. Anto diabel mirando pa futuro, e ke stroba e momento ey final yega cu hopi hende lo bay salba. Anto ke ta haci? E ta traha su plan. E tin hopi plan. Un di su plannan ta, vooral ora bo ta, laat ons bisa, bòltu e ròlnan den kas. Pasobra hopi bes nos ta pensa ku e kon aki ta lòs for e otro, eh. E entrega na Kristu ta lòs. No, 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 tur kos ta huntu. Anto, p'esei e edukashon den kas ta hopi importante. No ta por nada hermano White, Dios a inspirá hermano White skibi, por ehèmpel, e buki Hogar Cristiano, Conducción de Niño. No ta por nada, pasobra ta fo'i di e infansia Nos ta prepará e hende p'e bai sirbi Dios. Si fo'i dje infansia e haña un edukashon robes, e ta bira hopi difísil p'e bo sirbi Dios. E no ta imposibel, pero e ta bira hopi difísil, ta hopi ku e kap tin, hopi pensamentu, hopi kustumber, hopi kosnan dip den nos karakter tin ku wòrdu di schaf pa nos por yega na entregá kompletamente. Anto por ehèmpel, bo si m'a kuminsá na hende muhé, awendia si bo wak, pa nos ta sinsero, si bo wak awendia e damanan òf e mucha muhénan chikitu, nan ta wòrdu prepará pa ta un esposa? Esei ta e pregunta. Manera No, mester ta? E no. kontesta ta no. E mu e hòmbernan, e mucha hòmber chikitu nei, Nan ta wòrdu prepará pa ta un kabes di kas? Nò. Nò. Ke men fo'i den e tòm, diabel a buska moda di bru'e ko'i. Ta p'esei awe nos tin asina tantu problema den iglesia ku nos no por bin kla. Ke men fo'i nan diabel a buska moda di dañ'e ko pa ora ku nos yega na forma un hogar, nos no por representá Kristu. Pasobra ami e muhé ke ta kabes, e hòmber en bes di ta kabes e ta e ta e ta e ta e na lugá dje muhé tur kò bòltu den kas, en bes di prepará yu muhé pa ta un un ah un esposa, lugá yu muhé ta wòrdu prepará pa ta e kabes, ke men un bruashon total, anto nos tin ku yega, ora bo yega na e vèrsio ku bo ta bisa nò yu, ba pa ken? T'ami ta manda. Bo a ke? E konsepto nei tin. Ok, laat mi bai pa um, um, mi sa ku ta Sotis o ta Sherwin. Despues mi ta bin bek Sherwin, riba e tekst aki. Sherwin. Ok. Sí, um, e, e partinan ku bo a trese den e último aki ta bèrdat. Loke ta sosodé ku hopi hende, hopi hende ta sali for di famianan hopi kibrá. Ja. Pa masha hopi rasonnan mes. Sí. Anto e ora ei, ken por guia ken? Mm-hmm. Nan tin un palabra ta bisa, foral na Merka, tin hopi problema ku e e e e damanan negro. Okay. Dikon? Pasobra hopi di nan a sali for di famianan kibrá. Anto nos sa ki esklavo a hasi ku hende. Esklavo a a pone ku hende a pèrdè nan identidat. Nan a pèrdè esei, pasobra nan no sa fen unda nan a bini Dor ku nan a e blankunan a dividí nan. Fe ora bo haña yu ku e bo yu bende, fe ora bo kasa ku e bo kasá tambe bende. Ke men, kiko ta sosodé ora un hende brua? E ta kuminsá tuma, e ta sera, e ta tuma mando di su mes. Anto ora ku e kuminsá tuma mando di su mes, e ke disidí pa su mes. Anto kiko ta sosodé? Anto e ora ei ora bo haña bo na hòmber ku un muhé ta forma clash. Yes. Pasobra e e hòmber no e hòmber ke tuma su posishon pero muhé no ke. Awor dikon e no kere? Hopi bia pasobra el a sali for di un famia kibrá tambe. El a mira sea su tata a abusá di su mama. Of el a mira cierto cosnan anto. E miedu ei ta drenta. Awor, Beibel ta bisa bo ku e hòmber ta representá Kristu. Juist. Pero hopi bia bo ta haña e hende muhénan, nan no, nan no ta mira Kristu den hòmber. Nan ta pasa dirèkt bai na Kristu, bisa ta Kristu, nos ta adorá Kristu, nos ke, pero e hòmber ta representá Kristu. Juist. Awor mi ta papia den bida kristian mes. Sí, sí. Bo ta haña hopi bia muhé ke tuma su desishonnan straño. Pero ya e hòmber sa ku su, pero ora nan pega, e ora si nan ta bai seka e hòmber. Pero e hòmber mira e fórmula fei fei komienso, el a mira tur e fórmula. Unda ke tin ku hasi. Pero ta ora nan pega, te ora e ta bin seka e hòmber. Tal, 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 pero mi sa, mi a mira e koi kaba. So e hòmber tambe ta plania, e hòmber tambe ta ku Dios. Juist. Pero ta e kustumber di di hende muhé sali dilanti sin konsultá ke hòmber òf hasi sierto kos. Esei hopi bia ta pasa. Ta p'esei bo no por mira Kristu di hòmber. Pero hòmber tambe tin Kristu. Hòmber tambe tin Kristu. E ta representante di Kristu. Ta p'esei Ta Pablo of ta nan mes a bisa e muhénan, Sinta ketu! Pa kon manera ta Bo bo pone tur e motibu. muhénan bula riba bo awor aki. Sí, paso e hende muhé hopi bia ta hopi bia op vlieg. Ja. Para ketu, rustig. Steven, Sí, Steven. djis un momento, promé ku bo Disculpa. bai, hermano Atelay, so mi tin sineka tambe. Sí, Mi manda anyhow, alta na altu. Eseinan ta e partinan ku ta sosodé hopi bia. Sí, Pero sí. rumannan, mi ta kere den Kristu nos por uni hopi bon, basta nos ke. Presentá bo plannan semper ku bo señora, laga e komprondé, anto ya, boso ta bati kabes bai huntu. Juist, juist. Tremendo, tremendo. Kora bon. Promé ku mi bai pa Sineca, danki Sherwin. Promé mi bai ku Sineca, no lubida e loke nos ta tratando awe mainta, ke no bai den otro direkshon, keda riba e liña. Ok, Sineca. Exacto. Sí, Steven. Sí. Igual que Steven tabata ta papia. E asunto ta bai leu. Aunque ku nos Sí. no ke, pero e ta bai hopi leu. Hopi leu Um, mes. um, Steven. Um, Den hopi kas e mamanan ta lanta um, sin un tata. Mm. Bo ta lanta sin un tata den kas. Abo Juist. komo mama, ta bisa nos ta bai hopi mas leu. Satanas, loke ka ku Satanas ta hasiendo, el a destruí kompletamente e mundu. Tur Juist. lokual ku Dios a bisa esaki, Satanas ta bisa esaki sí, Satanas ta bisa esaki no. Am, Juist. kon nos por hasi kesei? Wak. Awor el a bira am, di un otro manera. E hòmber Ta e hòmber ta e kabes, pero masha dia e hòmber no ta e kabes mas. Ja. Dikon e hòmber no ta kabes mas? Pasobra e hòmber no a tuma e trabou den kas di ta e ta kabes. El a laga e muhé subi e kabes. Ta e muhé ta tra. Awor e hòmber ta na kas, awor e muhé ta tra. E muhé tin orguyo, pasobra e muhé no mester dje hòmber, ta e muhé ta tra. Hopi kosnan tin den bida. Sí. E brizonnan ta yen yen di hubentutnan. Dikon? E fundeshi no tabata lanta bon den kas. Bo ta lanta bo yunan. Bo mester tin un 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 tata den kas. Pasobra hopi bia tatanan ta bai. Abo tin ku ser e mama ku e tata den kas pa e yu ei. M'a lanta mi yunan fo'i chikitu m'a splika nan tur kos. Nunka nan no a pidi nada. Dia ku nan a pidi e kos e karu, anto m'a siña nan, si bo ke e kos bo tin ku traha p'e. Anto m'a siña mi yunan ku ora nan ke algu nan tin ku traha p'e. Nunka mi a duna nan nada. M'a mustra nan ku trabou ta haña. Anto ora bo ora e haña e tin e balor di e kos ei, so el a traha p'e. Anto si bo ta lanta un mama E yunan ta pidi algu, ta duna nan, duna nan, no ta siña nan di trabou, no ta siña nan para komo un hòmber ku nan tin ku traha pa kria, anto bo ta haña bo den hopi problema. So ora bo no tin pa duna nan, Nan ta bay horta, nan ta tira traco, hopi hoben den prizon. Ma nan tene kidou pasobra Dios ta bin pa nan pa e yunan ei. Juist, juist, juist. Tremendo. Danki hermano Sineca. Kòrda nos tin ku bai Hopi bèk bon na e bisa. parti entrega. Amen, Sí, sí. amen. Eigenlijk, Amen, hopi bon bisa. juist. Nos di man, nos di man of God kaba mi ta bai pa Atalaya. Wak, Manera nan nan kaba mi ta bula bai na e pida pa mi yega pa mi por ya rumannan ta komprendé eksaktamente dikon mi ta kue Promé Korintio diesun shete. Eikel rumannan kuminsá na komprendé pero laga nos keda kòrt riba e liña. Sí, hermana brother man of God. Ya, bo por manda hermano tambe si bo ke. No, bro, bro, de tur hermanonan ku tin. Wak Wow. mi ruman, wak, Sí. wak, loke mi ke bisa ta no ku ku loke mi ruman hasi ne ke bisa mi komprende bon bon. Pero wak, um, um, e tema aki no, so ami ta keda kuné ke ta bai riba e parti di entrega. Sí, juist, juist. Entrega, entrega na Hesus. Kon bo ta entrega bo mes na Hesus? Kon bo ta entrega bo mes na Hesus ta bisa, um, mi no ke biba mi mes bida ma, muri ne ami. Muri ne ami. Mi ke be hasi, bo ta kuminsá na bisa, mi ke be hasi tur loke ku Hesus bisa, tur loke Dios bisa. Esei ta entrega. Anto di mes e ta bai tuma, e ta tuma, ta un proceso ta. Pero laga mi bisa bo, e proceso no ta dura largu. Pasobra ki ora e proceso ta dura largu? Ora ku mi no ke entrega tur kos. E ta dura largu, pero pasobra no, ora bo e israelitanan no ku nan, ku nan a obedesé Dios no, nan por a drenta na Canaan no masha fácil mes. Pero ta dor di desobedensia no, a dura 40 aña nan keda bira bira rondó i den gusta aini. Bèrdat òf falsu? No, sigur, sigur. Ta mesun kos ta sosodé ku nos awe. Si nos bisa mi ke entregá tur kos, mi ta muri den ami ei, no? Anto bo ta wak kon fásil Dios ta hasi kos den nos. Pa hende e ta imposibel, mi ta bolbe bisa, pero pa Dios tur kos ta posibel. Awor, pa mi bai bèk, Loke ku mi ruman Stephen a bisa hoy di e muchanan no ta wòrdu prepará, ta pasobra mi ta bisa pa nos no be brua e tema aki, su Dios ta papiando, ta kosnan spiritual e kos ta. Dios ta papiando ku esnan di mundu awor aki, Dios ta papiando ku nos. Wak ku ku kada mama, ku ta ku un mama mes ta su so ta den kas ku su yunan, pero e ta sigui Cristo, el a entregá, te palabra entrega ta bin trobe, e ta bay kana manera Hesus a kana, e ta e ta e ta instruí e yu muhé òf ta e yu hòmber, e so mes por instruí, laga mi bisa bo, pero ta bon, ta dushi ku tin un tata ku un mama tambe, oye, pero si ta e mama so tambe òf ta e tata so, si nan instruí esun, m'a mira kasnan no, di famianan mi ta bisa bo, no, mi ta duna un testimonio chikitu, ena ki ta ta adventista, nan lanta nan yunan nanse den iglesia, no, mi Dios ta bisa, e homber a bai a a a a n ta bai misa mas, e kuminsa ta bai fiesta ratu ratu ku su kunai, pero si bo mira nan yunan, muhe i homber, tur nan a instruí nan, nan ta kasá ku nan yunan, no, Masha dushi mi obedeciendo. Ta p'esei e e instruccion ta bin di nos cu ta mayor. Di nos mi ta mayor. Wak, cu tin un mama cu un tata den cas cu ta bisa nan ta cristiano, mi gusta su palabra asina. Pero e mama ta cana cu pecho halto den cas riba e tata, en ke tende, en ke sumiti su mes, en ke sa cu te ta manda. E yu muhe kiba ta kere con e ta sali? Mencor. Mesun kos, pampunnan ta pari kalbas, ke nan ta bisa. Juist, ja. Anto ta p'esei mi ta bolbe bisa, e kos ta kapa, e kosnan aki ta simpel, anto fásil pa esunnan ku ke entregá nan mes, ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios. E ta fásil fásil. Ah, mi por bai pensa hasi kos difísil ku ni awor, pero si nos bai kohe e e mundu bin meskl'é ku e mensahenan aki, nos ta brua nan di otro, nos ta no ta komprendé nan. Pasobra bèrdat e fonan den e mundu ei, e e kos ta difísil. Bo ta mira bèra kon kon e muhé ta, kon e yunan ku ta nan ku ta lanta sin mama òf ku òf sin tata òf ku un mama so ku tata so, bo ta mira kon nan ta bira, rumannan. Bo ta mira kon nan ta bira. Esnan ku no ta kere den Dios, no. Ta ora ku mi tin un amiga, no, mi ta mira kon e ta e ta lanta su yunan, no. no ku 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 ke men den e kaminda di Dios den e kaminda di Dios e ta mustra nan ta esaki Dios ke anto e muchanan tambe ta sin ta bira asina ei ruman ke men e kos no ta difisil pero laga nos no be ku e konan di mundu si awor aki e sistemanan di mundu bin bin meskla den e kos spiritual aki pasobra en ta en ta bai en ta bai nos ta papiando awor aki di Satanas Sí. E yunan di Dios ta di Dios. Juist, p'esei mi a bisa. E yunan di Satanas no, nan, e yunan di Satanas nan no por bin obedesé aki banda. No, Mientras tanto e spiritu di Dios no cambia nan. Juist, danki mi ruman. Ta p'esei, p'esei e punto ta, e matutino no ta papiando di hende di mundu, pero ta papia di nos. Anto, mi ta bolbe bisa atrobe, promé ku mi bai pa Atalaya, e rason di kon a kue e direkshon aki, Esei ta bon pa nos keda un tiki kòrt, pasobra e rason di koma ku e e parti aki ta pa mi pa rumannan komprondé ku hopi be, mi ta bolbe ripitié, ta fásil bisa m'a entregá, pero en realidat mi no a entregá. Bo komprondé? Anto p'esei m'a kue djabou bin ariba, anto mi ta kue un Pedro pa mi bai pa Atalaya. Pa nos pone un tiki mas base, pa nos bai mas straight riba e point. Dus, Promé Pedro tres unu, na mes manera, wak e ta bisa bo, esposanan, bo wak el a kuminsá djebau bin ariba, na mes manera boso esposanan sea sumiso na boso mes esposonan, wak awo, pa si algun di nan ta desobedesido, dus si e esposo ta desobedesido na e palabra, nan por wòrdu ganá sin palabra pa medio di kiko? E kondukta di e esposonan. Awor ku ta bin? Ora nan observá boso kondukta puru i respetoso. Oké, mi pregunta ta awo, òf no ta bai hasié mashá un pregunta, pero mi a bai den otro direkshon. Wak, ta fásil ora ku e esposo no ta no ta tur bia ta fásil tampoko. Esei mi a bisa tin bia dependé kua background bo ta bin. Anto tin bia aunke e hòmber por ta obedecido shen por shento, tog e muhé no ta sumiso. Right? Den e caso aki, mesun cos, anke Cristo a entregá si tur cos pa nos, tog ami i abo hopi be no ta sumiso. Bo a con nos ta bolte bo cue den e otro banda pa nos comprende, awor wak awor. Sadrac, Mesac i Abednego Dios pregunta, el a kita e fòrnu di kandela fo'i nan? E esposo, el a kita e fòrnu di kandela fo'i nan? Fe su esposa, ku ta su iglesia? Den kòrtiku, ruman, no bai hopi largu, den kòrtiku, el a kita e fòrnu di kandela fo'i nan? No. E no a kit'é. No. Ke men ta parse e ora ke esposo no tabata manera kèr muchu pa su esposa, pasobra el a lag'é pasa den duru. Pero pregunta, e esposa, kual ta Sadrak, Mesak i Abednego, nan tabata sumiso anke nan ta tin un bai fòrnu kandela? Sigur, sigur, nan tabata sumiso. Sí. Sigur, sigur. Bo a ke? Ke men e no ta dependé di loke e esposo ta hasi òf disidí di hasi, ta buta ku e esposa ta tuma un otro kurso. Mi sa si ruman ta kaptando. Anto p'esei Pedro ta bisa ku wak tin esposonan ku no ta obedesido na e palabra. No ta bèrdat? Bo tin e hòmbernan brutu bestia, bo tin e hòmbernan ku kiko, e hòmbernan ku ta desobedesido, e hòmbernan kiko. Pero poise e muhé sí ta un kristian. E ta un adventista di shete dia. Ah, e ta sperando riba e seyo di Dios. Pero awor e tin ku gana su esposo ku ta desobedesido. Pero kon? Pa medio sin palabra, pero pa medio di kondukta, pa medio di di ta puru i respetoso. Awor ke me e hòmber por ta ta e ta komprondé, pero e ta hasi si komo esposa, anke ta duru, pero e a siña entregá na Kristu. Pasobra dor di su entrega na Cristo, e por gana awor su esposo. Bo wak e? Amen. Door Amen. di, door di nos entrega na Cristo. Laat me bai ku bo. Amen. Den, mi ta bin pe mano un beki. Ora kos, awor nos ta bai kana, so tin bes si mi lag'é bai muchu liber, nos ta desviá for dje ko. Dus laat mi djis kohe un teksto, anto, anto yora e rumannan ta komprondé presis Kiko, um, kiko mi ke bisa? So tin un teksto den Pedro, uh, laat mi wak ku mi poñe. Sí, ateki. Uh, ban ku mi. Promé Pedro 2, versíkulo 11, 12. Tin ruman ku e les'é, kaba mi ta bai p'e mano. Sí, 1 mi Pedro tiene tambe. 2, 11 i 12. Sí, Mi tiene, mi por les'é? sí. Sí, e ta bisa e piedra bibu i un pueblo skohí. Sí, 11 i 12, tòg? Sí. Stimánan, mi ta roga boso komo peregrinonan i stranheronan pa apstené boso di pashonnan karnal, kualnan ta bringa kontra e alma. Ok. 12. Kiko e konseho ta den versíkulo 12? 11. Ok. 12 ta bisa, Laga boso kondukta ta ekselente Meimei di ken? meimei di e paganonan. Ok. Asina ku ora nan kalumiá boso komo malechor, nan por, pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá, Ki e siguiente palabra? glorifiká, sí, glorifiká Dios den e dia di bishitashon. Bishitashon. Bo a konos ta bin bek na Juan 17 tambe? Ke me ei e kos tin ku yega. Nada no mester determiná esei ta entrega. Nada, niun sirkunstansia òf den e kaso m'a kue m'a kue gewoon den e parti di hogar, pasobra esei ta mas personal, right? Anto einan bo ta mira ku hey, e hende no mester determiná Ok, mi curso di accion, mi palabranan, right? Pasobra mi tin cu keda puru y respetoso. Mi tin cu keda con cu un conducta, manera ta bisa kinan, excelente, pa ora cu e dia yega, Mi bida wo por glorifica. Esey ta entrega, paso, cora bon, e entrega ta, paso, ey, mi no ta biba pa mi mes mas. Bo ta cora Galatio dos 20? Ya ami no ta biba mas, ah, so m'a muri, Romano capitulo 6 ta papia di e morto di ami, awor ki Cristo ta biba. Awor p'e gloria di Cristo, p'esei Hesus a bisa, Mi a glorifica bo riba tera. Hesus a hasi su mes boluntat? No! El a glorifica Dios dor di ke ami a keda morto. E for mi so e por a glorifica. Ok, e ora mi ta bai pa, mi ke sa ta Natalie tabata prome? Sí, mi ta bisa despues di Brown, sí. Anto Steven ba lubida mi anto. Ata, Atalaya, Ah, sorry, sorry, Natalie. sorry, Atalaya ta sorry. promé. Sí, sí, sorry. Sí, So, dor e bo man ta no tin sa, e man no tin sa, sí. Pasobra bo ta e tendensia ku bo ta lubida asta lokual ku bo ke bai bisa, pasobra e Sí. kosnan ta bira asina largu, ta Yes, yes. desviá for bo pregunta. Aha. Loke mi kier a bisa ta tambe, en bèrdat ta e temor di Dios ku mes ku ta hiba na e parti final ku bo a trese. Pasobra si mi ta kòrda bon, e estudio ku nos a haña serka Hugo Daniel Tapiola ku ta papia dje temor, kiko ta temor di Dios? Anto ku el a kue e hermana kue e tèks di Beibel den Ezekiel, mi ta kòrda ni mes kuantu mas awor aki, anto ku e ta bisa, Eseinan ta pone bo ku bo no ta bai hasi bo mes boluntat ku ta hiba bo na peka kontra Señor. Anto un hòmber, un esposa òf un esposo ku tin temor di Dios nunka lo e hasi e otro pareha doló ku asina ku e si mismo pa someté pa hasi kualkier kos ku ta agradá Señor ta bai bira mas difísil tantu pa e hòmber i komo e muhé. Anto e kos ta kuminsá kua esposo nos ta skohe. So base nos muhé. So mi no ta bisa ku e muhénan ta bon. T'esei mi ta papiando. Mi ta papiando riba base di bo pregunta. Pasobra si bo ta skohe e esposo manera Beibel ta bisa òf e muhé manera Beibel ta bisa muhé, komo ta yama Beibel ta bisa e muhé atrobe? Mi por haña e palabra hopi. Anto ora di mes e ora no ku no tin entrekambio di palabra. Pero e amor t'ei, anto bo ta bole bini riba e tekst di Beibel kaminda e Señor ta bisa, Stima boso esposa, manera ami a stima iglesia. Pasobra e base no ta bon, mi ruman, pasobra nos ta pensa pa someté na kasá ta difísil. Sí, mi ta di akuerdo e ta difísil, pero ta ora nos ta skohe robes e ta bira difísil. Si nos skohe segun e mandamentu ku ami na mi mes a faya, so mi ta papia pa mi mes tambe, si nos hasié manera e Beibel ta bisa nos, e no ta difísil. Kambio lo por tei, pero e ta bai, mi ruman, pasobra bo ta hasié segun e boluntat di Dios. Anto e ora e ta pone bo e ora ku bo ta biba manera Señor ke pa nos biba. Pasobra bo mes awor ei a trese papia, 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 a bin hiba mi nèt kaminda e parti ku mi kier a trese aki. Laga nos kòrda ki Hugo Tapiola a bisa nos kiko e temor di Dios ta. Anto, si nos ta buska kasanan ku tin temor di Dios, e kos e ta bai pa someté no ta un problema. Esei mi kier a bisa. Bueno, promé ku, danki Ron, promé ku mi bai pa Natalie, mi ta, mi ta, si, si nos wak e Efesionan, Hesus ta nos esposo. Anto, Hesus ta, nan a bisa, e esposo di mihó ku ta eksistí. No tin riba dje, ni nunka lo no bai tin, pasobra e ta sin piká. E ta puru i santu. Pero, p'esei mi a bisa, pero, aunke Hesus ta manera e ta, tòg nos no ta someté. E problema no ta Hesus, e problema ta nos mes. Te einan mi ke yega, anto einan e kos ta bisa, kiko ke men di entregá? Ta p'esei tin ora Dios, p'esei mi a kue ehèmpel tambe di Daniel, e tres amigunan, ku e esposo, Kristu, a pèrmití nan pasa dor dje prueba. Pero si e prueba no a determiná ku nan lo a bisa, no, aki sí mi ta someté. So aki sí, no, no. Nan, nan, nan karakter ku nan a forma ku Dios a pone ku aunke e situashon ta kontrali di e gustu humano, tòg nan a someté pa e gloria di Dios. Anto einan nos tin ku yega, bèrdat, si mi djis chep un tiki den e pida di atalaya, bèrdat, bo tin un wak bon ki bo ta skohe, Pero si acaso bo a scohe robes mes, esey ta un esey ta un edge pa bo tog keda sin somete? Bo wak e? Dus einan nos tin cu mira cu ongeacht di ken cu ta mi dilanti of cu ken cu mi tin, mi punto tin un keda si, mi tin cu keda duna Dios gloria. Den whatever ku tin mi dilanti òf kualke situashon, mi tin ku entregá na Kristu. Kòrda bo entrega no ta niun kaminda mas na promé lugá ku ta na Kristu. Esei nos tin ku keda tene nos dilanti. Ok, Natalie. Sí, mi ke lesa un parti. E ta bisa den Proverbio, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprondementu. Ja. Den tur bo kaminda, rekonosé i e lo dirigí bo perehanan. Mi tin un parti, mi tin djis un, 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 un par di partinan chikitu. Ah, mi ta bay wak ku mi por purba vertale. Um, di Elena White, e ta bisa kinanan, um, um, un hende por bisa, lo mi por entregá, no, Lo mi no por perde, na mi lesa na Hulandes, ta bai un tiki mas fácil pa mi awor. Kan ik niet mijn eigen weg volgen en zelf handelen? Nee, je kunt, je kunt niet je zin krijgen en het koninkrijk der hemelen binnengaan. Geen manier, nee, geen. Mijn manier zal er zijn. Geen menselijke wegen zullen aangetroffen worden in het koninkrijk der hemelen. Onze wegen moet op Gods wegen verloren gaan. Dus nos camina tin cu perde den esun di Dios. Ja. Anto un otro un parti akinan ta bisa, um, even kijken, tambe ta di Elena White. E ta bisa, naarmate de wil van de mens met de wil van God samenwerkt, wordt het almachtig. Wat op zijn bevel moet worden gedaan, kan in zijn kracht worden bereikt. Al zijn opdrachten zijn uitvoerbaar. voerbaar. Dat e pida ku maya bunita ki nan Tremendo. eigenlijk mas salte. Wanneer we de Heilige Geest in, wanneer we de Heilige Geest ons laten leiden, zijn we Juist. niet gebonden of beperkt. Mhm, In Tremendo. plaats daarvan leven we in maximale vrijheid. Mhm. Anto e ta bisa in 2 Korintio 3, 17 lezen we, Waar de geest des Heren is, is vrijheid. Juist. Anto esun malesa esun di den Spreuken, anto e ultimo, nee wa, versículo, nee wa, e ta den Johannes 5, versículo 5 ku 7 segun mi ta bisa, Ami ta e mata di wendruif, boso ta e rama. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Anto den versíkulo 7 e ta pun, e ta bisa, Si boso keda den mi i mi palabra keda den boso, pidi tur loke boso kier, i esaki lo wòrdu hasí pa boso. Sí, dus ku otro palabra, e ta keda den Señor, no konfia riba nos mes komprondementu, anto ku nos pone nos komo klei den e man di e trahadó di klei, e ta hasi nos manera e ke, e ta forma nos manera e ke. Ya e ora ei mi no ta bai mi mes kaminda. Si Steven ta permití mi lesa maña un parti ku mi no ke. Skip. Mi tin gana di les'e pa bosonan, si bo ta permití mi. E ta bisa asina aki, na mi, na mi les'e tòg. Anto Señor, Spiritu Santu ta inspirá kada un di nos. De vrouw van een rijke Franse man vertrouwde iemand een geheime toe. Ze gaf hem een flesje gif bij zich en was van plan haar leven te nemen vanwege haar huwelijksproblemen. Ze zei, Gisteren klaagde ik erover tegen mijn man, maar hij antwoordde verbaasd en geërgerd, Wat wil je nog meer? Je hebt mijn chequeboek, wat inhoudt dat ze zijn geld tot haar beschikking had. Je bezit mijn huis. Je eet aan mijn tafel. Alles wat welvaart en rang je kan bieden, behoort jou toe. En toch klaag je. Ik vertelde hem, vervolgde de dame, ik wil je hart. Ik wil dat je van me houdt. En hij riep uit, dat kan niet. Je weet dat mijn hart aan een andere vrouw toebehoort. Alles wat ik bezit is van jou. Maar je kunt mijn hart en mijn liefde niet opeisen. Niemand die van iemand houdt, zou blij zijn met zo'n antwoord. Wel zeg. Kon de vrouw niet schelen hoe rijk hij was. Het ging haar alleen maar om hem. Onze grote Heer wil niets van mij. Hij wil mij. Jezus wil geen deel van mijn tijd, geen deel van mijn vermogen, Wel zeg. noch van mijn talenten of capaciteiten. Hij wil mij, omdat hij van mij houdt en mij gelukkig wil maken. We moeten onszelf overgeven, we moeten onszelf overdragen met alles wat we hebben en zijn. We moeten ons overgeven aan de zorg, het leiderschap, de leiding en de wil van God. Dit is onze redelijke dienst, waartoe Romeinen 12:1 ons oproept. Mi ta Nice. lag'e te aki nana, e pida Sí, ki mi ta bunita. keda Bunita, share ku ruman. bunita. Bo? E ta hopi bunita, e ta hopi bunita. Ok, promé ku mi bisa loke mi tin bisa, laga mi sa ku ta Sotis o ta Sherwin. Sí. Sotis of Sherwin, un di dos. E man tisa. Ok, tanten ku nan ta bringa pa habri mic. Mi ta bai bek un rato. Sí, bo ta bai bek? Ok. Sí, sí, Loke nos ta papia ta bon. Sí. Pero nos mester komprondé, meskos ku nos ta papia di someté, Sí. Eigenlijk, na kada un, tantu e muhé komo hòmber, Korekto. ta un proseso e ta. Mhm. Meskos ku ora nos konosé Kristu tambe, no? Ta awor bo ta bai kana den e kaminda di santifikashon. Sa ku bo ta di akuerdo ku mi? Pastor bo drenta, pastor bo drenta bere. Ma bo bisa, no, ma entregá No, bo ta den un proseso. Ja. Segun bo ta den proseso, bo ta siña. To ora bo ta siña, anto e ora bo ta laga kai. Segun bo ta siña, bo ta kuminsá laga kosnan kai. Pa kon manera? Pasobra bo ta mira e tempu ku nos ta biba, e tempu ku e kosnan ta, bo ta kuminsá aseptá. E maletanan ta bira ménos pa bo por pasa den e wowo di angua. Bo sa komprendé, Steven? Ja, ja. Tantu e muher komo e hende hòmber. Anto, asina nos ta yega na Serka Hesus, tiki tiki. Sí, sí. Sigur. Juist, juist. Laat mi bai, djis pa mi bai, ku mi mira do man habri. Pero laat mi bai so, Sherwin a bisa un kobo ei ku e, e, e ta, e ta tremendo. E ta, el a bisa un parti, e parti ku bo usa, e palabra ku bo usa, siña. E palabra siña ei, a hiba mi na Hebreo 4. Segun bo ta papia, mi mente dal riba Hebreo 4. Wak e ta bisa? Versíkulo shete, no sorry, Hebreo sinku, shete, wak e ta bisa? E ta bisa, tempu ku e tabata den karni. Ok, kua naturalesa Hesus a tuma? E naturalesa pekaminoso. Right. Dus el a tuma e naturalesa, pero no a someté na e naturalesa pekaminoso, sino el a someté na e boluntat di e Tata. Wak awo. E tabata ofresé orashon i súplika ku gran sklamashon i lágrima. Ke men ta gewoon Hesus a a drai pasobra tur kos ta gewoon ku kenei. No, no, no. Ku orashon i sklamashon na esun ku e tabata kapas pa salb'é for di morto. El a wòrdu tendí pa motibu di su piedat. Wak awo. Ounke ku e tabata yu, versíkulo ocho, ke el a hasi? Ke el a hasi komo yu? Siendo Hesus, siendo Salbador, siendo un hòmber ku nunka, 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 nunka no a peka, kiko el a hasi? Ke ta tin ku hasi? E ta bisa el a siña obedensia. Un kos si, mi rumannan. Dor di e kosnan ku el a sufri, ke men ta gewoon, esei mi a bisa hoy, Ma ku ehèmpel awor, un ta pasó ke men e hende ta den iglesia, a bisa si e hòmber òf e muhé ta den iglesia ke ta teme Dios, ta ta no, bo tin ku siñ'é. Bo tin bes nos ta kue kos den un forma fásil, pasobra nos niun no ke, nos niun no ke, òf hopi di nos no ke someté, nos no ke Kibra e ami. Pasobra nos ke pa e kos bai ku e ami ainda, kon e bisa ku ei? Ainda na vigor. Ke men e ami, sin ke ami ta morto, nos ke gana salbashon. Pero e ta mustra nos aki nan ke ami tin ku muri por kompleto. P'esei ta bisa, aunke Hesus tabata yu, El a siña obedensia dor e kosnan ku el a sufri, i despues di a wòrdu si perfekto, el a bira pa tur esnan ku ta obedesé e outor di salbashon eterno. Bo wak e? Siendo yamá pa Dios komo sumo saserdote segun e òrdu di Melkisedek. P'esei m'a kue awoi, mi sa ku ruman ta kapta awor dikon m'a kue. Kuminsá na Promé Korintios diesun shete. Awor mira ku tin kosnan, mi rumannan, e entrega. P'esei ta bisa, kiko ke men entrega? E entrega ta bai abou, e koi ta entrega. Bo mane e kos ku, wak, bo, bo, laga nos bisa bo no gusta tal kos, pero pa, pa, pa motibu di obedensia, pa motibu ku bo ke, ah, bo ke representá Kristu, bo ke biba pa Kristu, bo ta morto p'e ami, nèt e kos ku bo no ta gusta, bo ta, bo ta bai e numa. Right? Hesus, p'esei Beibel bisa nos, Hesus a bai asta morto. morto na un krus. El a sufri e bèrgwensa, so muri na un krus ta bèrgwensa. El a tuma e bèrgwensa riba dje pa uiteindelijk e por a bira un Salbador. Bo wak e? Pa uiteindelijk, bo sa e teksto den Promé Pedro dos diesdos ta bisa, No laga boso kondukta ta ekselente meimei dje paganonan, hendenan ku no ta teme Dios, pero meimei dje esnan ku no ta teme, e ta bisa, asina ku ora nan kalumniá boso komo malechor, nan por, pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá, Glorifica Dios den e dia di bishitacion. Bo wak con importante cu aki ta, mi rumannan stima? Esey ta entrega. Ok, Heibert. Heibert? Sí. Ja. Ta tin cos skibi den chat. Mi ta kere pa boso lesa el'e. Ok, cos skibi den chat. Nos wak. Bo di e Romanonan. 3, 2, 1. Eh, yen ko tin. Ok. E ta bisa rumannan kòrda ku hendenan den chat tambe ta ok, ya. Mi bai a chat mes. Mi a skibi algu, ok, lei wak. Algu, algu ku bo mester skohe di nobo tur dia. Ah. E ta bisa, e ta nifiká duna boso kurason na Dios, konfi'é komo un Tata amoroso i stòp di bringa kontra su boluntat. E no ta un tarea sino un liberashon, e ta hermana ta bisa. E ta bisa bo ta bo ta laga loke ta mara bo bo bai i pa risibí pas eterno. E ta sigui bisa ku ora hende ta rechasá e obra di Spiritu Santu kontinuamente, Nan kurason ta bira duru. Dios ta responsa, respetá nan boluntat liber, pero na dado momento apenas nan, nan por tende e bos di Dios mes. E ta bisa ku berdadero entrega na Dios semper ta kuminsá ku humildat, tremendo, i un boluntat pa skucha. Juist. E skohínan tabata esnan ku tabata habrí pa e bèrdat di Kristu. Tremendo. Sa si Eibert ta tin un parti riba dje? No, e tabata un bon stadiumento. Un hende skibí el anto, ma mi bisa pa boso wak e kosnan den chat tambe ku tin skibí. Juist. Sí, Pero danki, e ta danki mi bon, hopi ruman. bon skibí e tata. Sí. Juist, juist, danki, danki. So mi no a bay wak chat mes. Tremendo. Atalaya. Ah, Steven, ora mi a trese mi parti, mi a bisa e muhé ku Bijbel ta papia di dje, mi kere men e muhé virtuoso. Sí, Si e tremendo. hòmber tin temor di Dios ke topa un muhé virtuoso, ta un loteria el a gana. Un loteria na. Pero bo, mi no ta bisa ku te muhé ta mal, pasobra pa ami tur dos por ta robes. Sí. Pero dor ku bo e tema ta riba e muhé, mi a bisa esei. Anto, Mhm. un muhé, un hòmber ku tin temor di Dios no ta peka kontra e Señor. Bo komprendé? Anto ora bo Sí. no ta peka kontra e Señor, òf bo ta wak bon ke bo ta hasi, e persona ku bo ta kuné ta un persona felis. Bo ta someté na dje, pasobra e kasai tur lokual ku e ta hasi, e ta hasi konforme Dios su boluntat. Pero un hòmber ku ta hasi lokual ku e ke, ta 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 no ta tene kuenta ku su kasá, ta komo ta e ta bira difísil. E ta bira hopi difísil, mi ruman. I ku Dios yuda kada un di nos, tantu muhé i hòmber, pa nos bira yunan ku tin temor di Dios. Pasobra nos tin temor di Dios, nos ta alehá for e piká. Anto ora nos ta halá for e piká, tur kos ta prosperá den nos bida. Juist. E ta, e ta, djis Heber por djis mute e mic, danki Atalaya. Sí, sí, sí. Sí, juist. Kòrda Ala bon. di te bon, sí, tambe. Sí, Sí. tambe ta un bon kobi. Sí, tambe ta bon. Pero no lubida, Dios no ta kita tur sirkunstansia rondó i bo pa hasi e kos ku kenei. No lubida. Bo manera ke men bo mester ta, si manera Atalaya menshoná muher virtuoso, bo mester ta virtuoso hoe dan ook e situashon ta den bo den bo rondó i bo òf ku bo òf den bo hogar, bo mester keda e muher virtuoso. Anto p'esei mi a bisa bo e muher den profesia ta representá iglesia. E iglesia mester keda virtuoso den kualke sirkunstansia ku sea. Ken sea e kende no ta kiko, kende no ta tòrnu, abo mester keda virtuoso. Bo wou manera pasobra dikon? Wak e muhé virtuoso. Promé ku mi bai pa Natalie, wak e muhé virtuoso ku Hesus ta bin buska, kiko kon e ke present'é awo? Versíkulo 26 di Efesionan 6, sorry, 5. E ta bisa, Dus, pa e santifik'é, despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia, bo a ke muhé, e iglesia, e iglesia ta muhé, ok, pa e pa na su mes e iglesia, of sorry, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, kon? Sin mancha, nin ploi, ni nada paresido, ok? Pa, si, nada paresido, laat mi bula un pida, ya, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Ke men wak, un dado momento, ke momento ki yega, mi por bira wak i bisa, Pero Señor ta e e sirkunstansia. Señor, pero ta e doño di trabou a buta ku m'a traha sabat. Señor, pero ta e esposo aki ta un hòmber ku no ta teme bo, ta p'esei mes mi no tabata sumiso Ah, ta p'esei mes mi ta rebelde, of ta pasobra mi mi bisiña ta asina i fafelu, anto p'esei mes mi ta manda palabranan grandi bek kontra dje. E ta un esküs? Mi por bisa e koi, pasobra anos ta papiando di Steven, bo entrega sa total, kuantu eh. bia bo usa mi, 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 mi? Esei ta bisa sufisiente. Mi? No, no, mi ta, mi Mi ta di bo sa splikando kuantu bia algo. bo bisa e mi, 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 ke disi bo ta focus, e persona ta focus riba e. Anto esei Ok. mes ta bisa sufisiente. Ok, bon, a mi para ketu riba e mi. Pero Sí, loke sí, mi, sí. sí, loke mi ta trata di splika ta ku nada no tin mag di, nos no tin un excuse, laat mi pone asini, di bisa ku mi no ta entrega total na Cristo pa motibu di. Bo a ke? Dus mi mi no tin motibu pa no entregá kompletu. Mi sa, mi ta kere ta duidelijk. Hermana Natalie. Amen. Sí, un beki nos ta bay rond af ta. Mi ta kere ta duidelijk, pa nos por bay kana yega na e punto final. Um, sí, Natalie. Sí, mhm, danki. Mi tin un parti mas chikitu ku mi ke lesa. Sí. Promé mi ke bai na Filipensenan 2, Aha. djis pa e parti bunita di e matrimonio. Sí. Hasi mi goso kompletu dor di keda di akuerdo ku otro, Mhm. manteniendo e mesun amor, uni den spiritu, teniendo un solo Amén. propósito. No hasi nada ku un aktitut di egoismo òf orguyo, Ma ku humildat laga kada un di boso konsiderá e otro mas importante ku e mes. No Amen. buska boso interes personal so, ma buska tambe interes di otronan. Laga tin den boso e aktitut aki ku tabatin tambe den Kristu Kristu Hesus, Hesus. Amen. kende, anke ku e tabata eksistí den e forma di Dios, no a konsiderá igual ku Dios, algu pa tene na dje, ma a bandoná su mes gloria tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende, i hañando su mes den kondishon di hende, el a humiliá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. P'esei tambe Dios a hals'é te na e alturanan i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus tur rodia mester dobla, di esnan ku ta den shelu i riba tera i bou di tera, i ku tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor pa e gloria di Dios Tata. Amen, Mi amen. kier a, sí, e parti ta un parti hopi bunita Juist. pa e matrimonio, anto pa nos bidanan personal tambe. Anto algu ku a pasa den mi mente ta ku pa Señor por pone nos kaminda nos e ke pa nos ta, hopi bia nos ta wòrdu kibrá. Anto awor aki mi di mi no ta bai na e versíkulo, mi ta bai busk'é, mi pone así kaminda ta bisa e ta kibra bo anto pa despues e lanta bo, Forma bo, ya. forma bo, anto ta ken ta haña e honor? Dios mes. Juist. Anto e otro parti ki mi a top'el tambe mayele masha bunita, anto mi di mi ke kompartié ku ruman. Promé ke esei Steven, algu ku a pasa den mi mente rumannan. Ta ku ta bay yega un kaminda na final ku e spada ta bai den e kas. Anto ta yega un kaminda ku nos tin ku bai para pa Señor. Dios no ta kuente di tata ku mama, yu, ke mende e kos ei ta bai wòrdu gewoon kibrá ku bo tin ku para pa Señor. Dios Señor ta bin kaba, por último e mes ta bin kaba ku e asuntu akinanan pa e por hiba nos huntu kuné. Juist. Sí. E parti mi ta bin lesa aki e ta bisa asina aki, Betekent overgave aan God dat we onze eigen wil moeten opgeven? Verliezen we onze wil volledig wanneer we onze, no, wanneer we ons overgeven aan God? Worden we marionetten en kan God ons besturen door aan de touwtje te trekken? Natuurlijk niet. Waarom niet? Omdat door ons volledig aan God te geven, we onze dwaze, misleide, onwetende en onvolwassen wil vervangen door de perfecte, schitterende en wijze wil van God. We plaatsen onszelf onder de goddelijke navigatie. Anto esaki mi ta yen hopi bunita. We geven onze wil niet op, maar eerder het verkeerde gebruik ervan. Pasobra Señor a laga nos ku un boluntat liber. Yes. De wil die we, de wil die we moeten, nee, de wil die moet worden opgegeven is de wil die verschilt van de wil van God. Om precies te zijn, het heeft te maken met onze koppigheid. Juist, juist, koppig. Nos sterkedad. Dat is, dus esei mi ta Sí. kera um, Danki. Romano. Sí. Danki, danki. Pasobra en bèrdat, pa entregá na Cristo, wak, hopi be, asina mi a bisa, e ta fásil ora tur kos ta fásil. Pero e kon no bai ta fásil, p'esei mi a resa Hebreo, no? E bisa, Hesus a siña obedensia, Hesus mester a pasa den e konnan di mas ferfelu, pa manera pa e por a halsa e karakter di Dios mas, wak. Ta ora nos, ora nos pasa den un kon ferfelu, wak, manera Un bia mi tabata wak un wak si nos wak djis pa mi tog touch djis un tiki den e parti di matrimonio djis pa nos haña un idea riba e parti spiritual wak hopi wak si den mundu tin divorcio e ta komprondibel Den mundu un tin e ya si ta mundu pero den iglesia ora nan wak bo wak e rate bo bisa mei mei di cristiannan tin mas divorcio mes cu den e mundu bo comprende anto ki esey ta mustra nos cu dos hende cu ta supposedly ta spiritual of un mas cu otro of tur dos menco maak uit, e punto ta dos hende cu ta suppose cu ta bay iglesia, cu tin e bijbel den nan man, cu ta bisa cu ta sirbi Dios, pero tog uiteindelijk nan por a sigui cu otro. Dicon? Esey ta demostra cu un of tur dos, mayoria be tur dos, no ke ba cabes. Koppig òf no ke someté, na promé lugá nan no ke someté na Hesus. Orait, so Hesus ta siña bo otro kos. Dus bo ke keda e ami ta biba. Anto Dios ta permití sierto ko pa mustra nos ku ei nos no a entregá total ainda. Nos no a entregá, anto si nos no entregá, e ora ei ta nifiká ku nos no por haña seyo tampoko. Bo komprendé? Nos no ta bai tin un parti den e Reino di Shelu. Ta p'esei mi a bisa fo'i prinsipio, tin kosnan ta pase lòs, pero tur kos ta bin pega na otro. Mesun kos ku Génesis sigui bai ta bin topa bèk den Revelashon, asina tur kos den nos bida ta bai determiná finalmente ku nos ta haña e seyo di Dios sí òf nò. Bo wak e? Wak kon Hesus a butel ekinan. Prome ku mi bai p'e man, pa nos por rònt af, wak kon bunita esaki ta. Romanos sinku ocho. Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki, wak awor, ku tempu nos tabata pekadó ainda. Kristu a muri pa nos. Ki bunita versíkulo, eh? Ke men wak. E hende òf e hendenan rondó i mi tin ku determiná pa ami muri? Si Hesus ta tin ku wak, No. wak Pedro kombertí, Pablo kombertí, kiko Esaya kombertí, Mateo, Zakeo, si e ta tin un verwagt nan bira bon pa e hasi su parti, anto nunka lo e no hasié. Bo wak mi rumannan, ta p'esei mi a bisa fo'i di un prinsipio, entrega na Dios te koki. Nos tin ku vòlg e stapnan di Hesus, anto nos ta mira ku ei, Hesus su determinashon pa hasi loke el a tin ku hasi no tabata dependé di esnan rondó i dje, sino di obedensia dirèkt na Dios. Kiko Dios ke? Anto e koi tabata su señansa. Bo a ke? El a demostrá nos su amor, aunke nos tabata malu i malu i mei. E hasi su parti sí. Dus bon bo bisa Hesus no hasié, el a hasi tur kos pa salba nos. Kiko ami ta hasi awor? Enton mi kere hasi un vers pa mi por bai pa Man of God pa nos por klousura. Juan seis, 38. Wak ki bunita e versikulo aki ta. Juan seis, 38. E ta bisa, Pasobra, kòrda bon, nos mester ta imitadó di Kristu, eh. Juan seis, 38, Pasobra mi a baha for di shelu, wak awor, kòrda bon, Kristu, Dios enkarná ta papia aki, El a baha for di shelu, no pa hasi, ah, mi mes boluntat, wak e M ku hoofdletter, mi mes, Dios. A, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Ki bunito esei ta! Kristu ta papiando akinan. Nos mester ta un ehèmpel, un imágen di Hesus. Anto ora mi pregunta ta awe ora ei, Unda mi boluntat ta? E mester ta ei ainda? Hm? Òf e tin ku ta morto por kompleto bas esun di Kristu? Oké. Man of God pa nos por bai rond af. Sí, mi ruman. Bo sa ku Dios no den e sumnan aki no. E ta forma mi no, siña mi pasenshi, bo sa. Ey, ta pensei mi. Pasenshi bo mester tin. Sí, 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 sí. Kon Ah, laga. bo, ah, bo, Dios ta bo, bo sa. Ta ora ku ruman a bisa un palabra oito, ma isa mi mama e soro, so mi di, mi di ku kole bai riba ku e kaminda, mi ta kòrda ku ta ruman Atalaya a bisa ku. Pero, pero, despensa, pero m'a m'a tende bo komentario riba dje tambe si. Sa, bo a komentá masha bunita, kaminda ta bisa ku e kos ta bira hopi difísil si hende ta tal, tal, tal ku e kos ta bira hopi difísil. Anto ta riba, anto mi di, e kos no ta bira difísil, e kos ta bira difísil pa mi. Dikon ta bira difísil pa mi? Pasobra mi no a entregá ainda. Pasobra ku ora mi usa e tèst awor, ta por kaminda ta bisa bo ku pa hende e ta imposibel, pero pa Dios tur kos ta posibel. Dios ta kapas, ta dependé mi fe, dependé kon mi ta keda konfia, Dios ta kapas pa kohe kos blou i no hasié bèrdè. Nos a komprendé? Anto, un kos mas mi kier a bisa wak, Hopi bia no nos ta kere ku ku nos ta haña un kasá no perfekto manera nos ke. Bo m'a bisa kos ku un bia kaba mi sa ku ta kinanan pero Dios no e ta pone un hòmber ku muhé huntu no. E hòmber ei ta hasi kos tin kos den dje ku ta bai ku ta traha riba e karakter dje muhé ei pa forma e muhé ei Anto e muhé tambe tin kos den su karakter ku ta bai traha pa forma e hòmber ei. Juist. Tremendo. Kada un ta forma otro. Anto ta p'esei mi ta bolbe bisa, mende bo tambe bo tambe a ta ta keda hama riba dje. Ta e entrega total. Anto e ruman a rese den e e e e buki ku ku el a rese na hulandes ei, masha bunita tambe. Wak, Juist. ta e entrega total. E ami tin ki muri, ami no por hasi nada. Anto No. pa kab'é un un bunita tekst awor, ah, mi no a bini pa hasi mi mes boluntat, ma e boluntat di mi Tata, o ami, the man of God. Mi ke hasi boluntat di mi Tata òf manera bo a bisa mi ta laga Stephen desviá mi for mi kaminda. Juist. No! No, si boso ku nan ke ta hasi, no tin mas di desvia ami fe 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 mi kaminda. Amen. Esei mi kier a bisa, ku mi Ah, nada, no tremendo. bisa, no bisa ku e kos ta difísil. Te ora mi bi, te ora ku mi ta bisa ku e kos ta bira hopi difísil, ainda mi miro no ta riba Cristo Jesus kompleto. Mi ta bisa, pa mi bisa ke no te ta kompleto ainda. Mi tin Juist, ke yega juist. ainda. Anto den suma Amen. ki nos tur ta siña. Ke mi, mi no ta, mi no ta buska niun hende wak, mi no ta papia mal di niun hende, pero nos tur ta siña. Tur, Nos tur, tur ta mi siña. So mi tambe. tambe a siña, no? E teksto no, m'a, m'a, m'a memorisa den mi kabe, no? A pesar mi sabe, mi sa unda ta para mi sabe fe mi kabe, no? Pasobra pa mi, pa mi, Dios a bisa mi, the man of God, pa bo e kosnan ta difícil, pero pa mi no. Pa mi nada no ta difícil. Anto mi a keda ku e kos ei klabá den mi mente. Anto tin un tèst tambe ku ta bisa den den Marko nuebe bintitres, e ta bisa tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Yes. Tur kos ta posibel. Ta dos tèst ku mi ta kana kuné no. Yeah. Años nan kaba, mi tin nan Kabes. klabá den mi mente. So, ta riba nan mi ta mi ta ta mi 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 ta basa mi mi manera ku mi ta kana. Juist. Tremendo. Kere, kere ku loke Dios a bisa, ku tur kos ta ta posibel p'e, kere koe. Berdad, Anto ban berdad. p'e. Danki, Ban mi p'e, ruman. rumannan. Danki, danki, danki. Dai, nos por rond af. Bon party, herman, eh, brother man of God. Eh, echt tremendo. Esun ta forma esun. Esun ta forma. Tu manera koku, Dios, manera ta bisa, el a bisa, Dios a usa Nabucodonosor como un instrument pe castiga e pueblo, pero no castigo den un forma malo cu nos ta mir'é, pero Dios kier a skaf kita e dios falsonan ei fo'i nan, kita kiko fo'i nan, kita esaki, kita torno, anto despues p'e manda nan desierto pa nan por siña reforma pro salú, siña e ley, siña dependencia riba Ifra, Dios. bo t'ei? Sí, sí, mi t'ei. Ah, sorry. Pasobra m'a gosa e palabra, jong. Kua? E, e koe ta bèrdat, ke mea un ta siña otro. E koe Sí, ta sí. bèrdat. Ja, bèrdat, bèrdat. Siña, No, bo, no. bo ta kere ku ta bo so sa toko? No. Bo No. kasá ta mustra bo un kos, bo ta siña, bo ta bai dilanti. Sí, Ah, bo sí, ta sí. mustra bo tambe, ah, asina ei. Kon bo Juist. laga? Pero tur dos mester ta habrí pa siña di otro. Juist. Juist, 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 juist. Bèrdat, pasobra eigenlijk, ora bo bo no ta nanse kla, bo ta krese, bo, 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 bo no ta, bo no ta nanse ta kana, bo tin ku siña kana. Ke men di hasta den matrimonio e ta bira un, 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 p'esei mester hermana White ta bisa ku e kla ku e, e ta, kon e ta bisa atrobe? E ta bis'el e ta un forma, dus e matrimonio ta un, ta manera un, un les. Mi ta kòrda awor aki den mi mente awor kon e ta pone, pero e ta, e ta bisa e ta manera un skol, a te ko'i. E ta bisa e ta un skol for di kual nunka lo bo gradua. Asina e ta bisa e di matrimonio. Anto, e, e, e ta hopi bunita, pero laat mi kue riba e dos teksten pa nos por sera. E ta bisa den Romanos 5:10, E ta bisa, Pasobra si tempu ku nos tabata enemigu, dushi Dios ta, mi rumannan, tempu ku nos tabata enemigu, nos a wòrdu rekonsiliá ku Dios dor di morto di su Yu. Kuantu mas, siendo rekonsiliá, nos lo ta salbá pa medio di su bida. Ke men awe mi rumannan, mi lag'é te akinan, awe mi rumannan e e les ta hopi bunita, nos a mira eigenlijk e sumishon na Cristo Hesus, e entrega total, nos a kuele pa nos por komprendé kiko ta entrega realmente na Dios ora ku e ami realmente muri kompleto, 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 no importá e sirkunstansia, No tin mag di determiná mi aktitut, mi karakter, so mi debe tur na Kristu, na dje mi debe tur. Anto realmente mi entrega promé ta na dje. Anto dor di mi entrega na dje ta determiná yori kon ami ta bai trata mi próhimo. Ku di bèrdat mi stim'é sí, pasobra m'a haña for di e fuente di amor ku ta Kristu, E a siñá mi stima, El a siñá mi someté, anto p'esei awor mi por duna awor na un otro, pasobra m'a siña di e skol di Kristu, m'a pasa den e lès, m'a sufri pa mi por krese. Anto awe esei ta parti di e entrega awe pa nos por komprondé e ora ei si nos no ke sufri, anto e ora ei no tin entrega. Pasobra e sita ta bisa. No cross, no crown. No lubid'é nunka mas. Hermano White bisa, No cross, no crown. No tin corona si no tin cruz. Laga nos sera ku un palabra di orashon. Mi ruman Steven, dice un Sí. pida chikitu so. Den tur e proceso ku nos ta pasa, Dios mes ta yuda nos yega na pidiel i duna nos e wowo spiritual pa nos mira ku loke nos ta pasa den dje ta pa kresementu, pa transforma, pa nos Yes. por yega kaminda aki. Esei mi ta Salba kere. ke salba nos. Salba, Amén. salba mes Pa mes. amor, pa amor. Juist. P'esei ta bisa e tin pasenshi pa ku nos. Pa Amén. nos kada un por yega na arepentimentu. P'esei en bia ainda. Pasobra e ke sea nos pa bida eterno. Amén. Bueno, laga nos resa. Tata di amor, danki Señor Dios Tata pa bo palabra awe. Nos a dal un ronchi. Bin kaba bek aki nan un entrega total. Kaminda nos a mira Señor ku en bèrdat Tata di amor, bo ke pa nos por hasi e entrega aki, e sumishon aki na abo, ku ta nos esposo. Nos, en bèrdat, ta bo gloria. Bo ke gloria, Tata Santu, den nos. Den e sentido, Tata, ku nos tambe por, ora hende wak na nos, nan bisa, Bèrdat, esakinan ta sirbidionan di e Altísimo. Mesun kos ku Nabukodonosor a yama Daniel, e bisa, Abo sir, no, el a yama e tres hóbennan hebreo, sirbidónan di Dios, sali bini! En bèrdat, pasobra nan a rekonosé abo atraves di nos. I Señor, esei bo ke hasi den kada un di nos awe tambe, pa ora ku e hende, e hende por konosé bo, Dor di mira bèrdat ku bo tin yunan obedesido, yunan ku ta representá bo karakter aki riba tera, Tata. Danki pa e lès aki awe i yuda nos pa esaki no ta simplemente un lès ku nos a papia diskutí ku otro, pero e ta un algu ku lo bai hiba nos na hasi entrega di bèrdè bèrdè, o si, pasobra e tempu ta kabando. Danki Tata benshoná kada ruman riba e Zoom aki awe Tata nos ta pidi den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen, amen. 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 Un bon estudio. Dios bendiciona bo Steven. Amen. Bonita. Dios ta bendiciona bo tambe hermano. Amen. Amen. Feliz dia shownan. Bye bye. Feliz dia. Feliz dia. Amen, amen. Danki. Danki. Uni un tur ta wòrdu esperá mañan ku Dios ke na Hope Church. Tremendo tema. Mira pa nos no trompeká. Wak pa bo tei reverensia ta yega Home Church mitar di dies di meinta. Dudu i happy Saba.